undagula kavani kombe katto Allah subhanahu wa ta'ala iman wami kavani undagula ka Allah deke biruweti wami kavani undagula ka Allah subhanahu wa ta'ala sharia qabul nukura hita kavani undagula ka munafiqun kanwana vesale ga medina ki lui fase hadina kafirun kas nuwana medina ki meduminu ge dina kas مادما مروان كم الله حضرتك كلام هتن جه كم محشر ميدان وقاتماج حساب كتاب بل بين كم الله سبحانه وتعالى سؤال كرفان كم ميزان قائم كرفان كم إفس كم هتا في تفس نارا كتاب ميهم تو ميهار بوله ما عدت تريك فتوى شيخ تقرير كرفان وشيخ فردا كرنجه Allah Rasula devva fawa lui fase awra bodal lui fase hakod denge bole deenuga kandali fawa kantaka ure bodal lui fase hakod denge bole bay mi mi maqamuga horegen Allah kiyagen Rasula kiyagen lui fase hay medumine kiyagen oluwa da fi mi heko ena jahilun oluwa da fa Allah kan oluwa no leven السلام عليكم بونيبين وعليكم السلام بونيبين إكمكو أتا أجودوان كم من جهيتو سلامك بور بيور وتر تكرا كرا كرو جسالما كوندا كوندا جسالما كوتا في جسالما مي هوريها بابا تكون دجنس سلام كرم بجاكينة تو دنيا بان منافقا كافر ميها إيه بودا تفافا كوفا إيه هيوان ميسك جاكيشن فلادي منيمون mi kombeetto rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurawwa hedun alagin niwanu wetibe mihunge wahaka الحمد لله الذي اهتدى بهديه ورحمته المهتدون وضل بعدله وحكمته الضالون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو القائل في محكم تنزيله وكذلك جعلناكم أمة وسطا وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى فهي وصية الله سبحانه في محكم تنزيله حيث قال جل من قائل سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد حاضرتي ببي أمها لبوتي أخونا أختم أقول من أدو أسوم من جندوا أدي بالله من جندوا أمها أخونا أختم මෙදුමිනුගේ නබියා මෙදුමිනුගේ උම්මත මෙදුමිනුගේ රිසාලතයගෙන් වඩාගෙන් බයාන් කොත් දස් කොත් දෙවි මෙදුමිනුගේ අහුලුවරින්ගේ තහියයන්
එබෑමිහුන්ගේ සලාමු තියෙම්මෙහා අඛුන්නා උඛ්තුන්නා සලාම් කුරන් තහියා කුරන් අස්සලාමු අලයිකුම් වරහ්මතුල්ලාහි වබරකාතුහ්. ෆහකන් ඇස් වේතිවේදිය මදු ජමාන් කොළගේ තෙරේගා ඉස්ලාමී උම්මතුගේ සලෆු සාලිහුන්නා මි උම්මතුගේ ඉල්ම් වරින්ගේ මාන කුර්මා තෆ්සීර් තක ඛිලාෆ මානකෝ වාහක දෙක්කවේ එන් ඉස්තිලාහකි නොත එව්බහකි නොත එව්වාහකි මෙදුමිනුගේ වාහක ඉස්ලාමී උම්මතකි මෙදුමිනුකමුගේ දීනේ කියාගෙන් දෙකවේ වාහක ඉස්ලාම් දීනකි සමාහත ඕගාතරිකමා අලාලුමා රහමුගේ දීනේ කියන් දෙකවේ වාහක ඉස්ලාම් දීනකි ලුයි ෆසේහ දීනේ කියාගෙන් දෙකවේ වාහක තෙදෙම්මේ ඒ ඔව්වර බොඩු හගීගතෙන්නේ ඒ එම්මේ බොඩු තෙදු එහෙන්නමස් මිබෑමීහුම් මානකුරමුන් දනි මි උම්මතුගේ සලෆු සාලිහුන් මි බස්තකා ලෆ්සුත මානකොෆාවා ගොතෙග්ගානු එහෙන් නුවානේ සෝබෙවස්නේ තෙබේ ෆුන්නන් එංගි බයාම් වෙගෙන් වානේ ෆදන් ෆාළුවෙගෙන් වා හතියාරුන් කණ්ඩි බඩින් ඉස්ලාමී උම්මතා මෙදුගා හංගුරාම කුරමුන්දේ ඉරාකා ශීෂානා අදි කශ්මීරා අදි අෆ්ගානිස්තාන ෆද ඉස්ලාමී බින්තකුගා අදාවැතරි කාෆරුන් සොලීබින් දනි කෙන්ඩි නේලි කණ්ඩි බඩිගේ හංගුරාමත කුරමු එයා එකුගා මුස්ලිමුන්ගේ ලොලුගා අඳුන් අලුවාලා එබෑමිහුන්ගේ අහුල්වරින් ලව්වා කුරමුන්ගෙන් දානින් හංගුරාමයකි කුරීගා මෂූර් වෙෆාවා ෆිකුරී හංගුරාම එහෙන් ගොතක බුනානම සොලීබි හංගුරාමාගේ ආවත්තරු ෆිකුරී හංගුරාම අද මි හංගුරාමාගේ තෙරෙන් එබෑමිහුන් රාවාෆාවා එම්මෙ බොඩු එරෙවමකි මුස්ලිමුන්ගේ තෙරේගා තිබි අල්ලාහ් තාලා බිරුවෙතිවුන් කුඩා දුනියවි එදුන්තකන් එදුන් බොඩු බයකුලව්වා අල්ලාහ්ගේ දීනුගේ ඉස්තිලාහාත බදලුකොග්ගින් එදීනා මෙදුගා මීස්තුන්ගේ හිත්තෝගා ಗದರು ಕುಡಕೊಲ್ಲ ಅಳಾಲು ಕುಡಕೊಲ್ಲ ಅದಿ ಎದೀನಂ ಅಮಲು ಕುರುಂ ಕುಡಕೊಲ್ಲನಿ ಮಿಗೊತು ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಲೂಯಿ ಫಸೇಹ ದೀನೆ ಬುನೆ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾಗೆ ಶರೀಯೆ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಬೊಲಾಲಾ ಜಹಾಲಂ ಮಸೇ ಕುರೆ ಅದಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಾಲಾ ಹರಾಮ್ ಕುರವ್ವಾ ಮನಾ ಕುರವ್ವಾ ಫವಾ ಕಂತತ್ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಹುದ್ದ ಕೊಗ್ಗನೆ ಮಿಗೊತು ಬಯಂ ಮೀಹುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾ ಅಮುರು ಕುರವ್ವಾ ಫವಾ ಫದಾಂ ಫಸುಗುತು ಹಮೆ ನಮಾದು ಕೊಂಗುಳೆ ಮೀಹುನ್ನಕಿ ಮೆದುಮಿನುಗೆ ಅಹುಲ್ವೆರಿ ನೂಂಕಮಶ ಏ ಹದ್ದು ಫಾಳನಳಾ ಫವಾ ಬಯಕ್ಕಮುಗಾ ಬುನೆ ಮೆದುಮಿನುಗೆ ಅಹುಲ್ವೆರಿನ್ನಕಿ ಜಮಾತ ಕೊಮ್ಮೆಂ ಗೋವಾಲೆವೆ ವಗುತು ನುದಾ ಮೀಹುಂಕಮಶ ನುವತ ಕಂಫಸಿಯ ಕಮಯಾಕು ಎಮಿಹುಂಗೆ ಮಸಕ್ಕತುಗಾ ಉಳೆ ಮೀಹುಂಕಮುಗಾ ಸಿಫಕೊಂ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಮುಜ್ತಮವತುಕ್ ತೆರೆಗಾ ದಕ್ಕಮುಂದೆ ಹಮ ಎಗೊತಮ್ಮೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಾಲಾ ಹರಾಮ್ ಕುರವಿ ಬಯಕ್ ಕಂತತ್ತ ಕೊಗ್ಗತುಮಕಿ ಏಯ್ ಬೊಡೆತಿ ಕಂತತ್ತಕ್ಕಮುಗ ಎಬಾಮಿಹುನಿ ಇಹ್ಸಾಸ್ ನುಕುರವೇನೆ ಗೊತ್ತ ವಾಹಗ ದಕ್ಕಾವುಳೆ ಮಿಗೊತುಂ ಶಹಾದೆಕ್ಕಿ ಕಮುಗ ವಾನಮ ಜಿನೇ ಕುರಿಯಸ್ ರಾಬುಯಸ್ ಮಾಬುಡು ಮಸ್ಸೆ ನೆಕ್ಕಮುಗ ಬುಣೆ ಲುಯಿ ಫಸಿಯ ದೀನ್ ದಕ್ಕಾದೆ ಮಸೆ ಕುರಮುಂದೆ ಮೆದುಮಿನುಗೆ ದೀನ್ ದಕ್ಕಾದೆ ಮಸೆ ಕುರಮುಂದೆ ಅಲ್ಲಾಹುಗ ನಬಿಯಾಗೆ ಕಿಬೆಂ ಸರೀಹಕೊಂ ಹಿಲೆ ಅಂಹೆವನ್ನ ಫಿರಿಹನುಂ ಅತ ಅಜ್ಜೋಡುಕೊ ಸಲಾಂ ಕೊಂಗುಳುಂ ಹರಾಮ್ ಕಂ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾ ಫವಾರು ಸಲಾಂ ಕೊಲ್ಲ ಉಳುಮಕಿ ಅಜ್ಜೋಡು ಕೊಲ್ಲ ಹಂಗಾ ಕೊಲ್ಲ ಉಳುಮಕಿ ಏಯ್ ಮಸ್ಸಲೆ ನೂಂಕಮುಗ ಬುಣದಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಲುಯಿ ಫಸಿಯ ದೀನೆ ಬುಣೆ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನಂ ಒಳುವಾಲೆ ಮುಂದೆ ಹಮ ಏ ಅಕುಗ ಮಿಬಾಮಿಹುಂ ದಕ್ಕ ಅನಿಬ್ಬಾವತುಗೆ ವಾಹಕದಕಿ ದುನಿಯೆಗೆ ವರುಗದ ಜಮಾಯತ್ ಹೋಗೆ ರೂಹಂ ಹೋದು ಮಟ್ಟಕ ಡೆಮೊಕ್ರಸಿಗೆ ನಮುಗ ಎಬಾಮಿಹುಂ ದಕ್ಕ ಮುಂದ ವಾಹಕತಕ್ಕೆ ಕುರ ಮುಂದ ಕಂತತ್ತಕ್ಕೆ ಎಗೊತುಂ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಬೈ ಜಮಾಯತಕ ಗೌಮತ ಹೋಗ ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ಉಸೂಲ್ ತ ಫೆತುರುಮಫಹು ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ಮಜ್ಲಿಸ್ ತಕ ಗೊಸ್ ತಿಮೌರೆ ಮಿಯೈ ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ಬುನಿಗೊತಶೆ ಕಂಕೊಫಾ ಎಹೆಂ ಬುಣೆ ಎಬ ವಾಹಕ ದಕ್ಕ ಮಿಗೊತುಂ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಸಲಫು ಸಾಲಿಹುಂ ಕುರ್ಆನ ಸುನ್ನತುಗೆ ಅಲಿಗ ಇಜ್ಮಾ ವೆಫಾವಾ ಅಂಹೆನುನ್ನ ಗಾಜಿ ಕಮಾ ಇಸ್ಲಾಮಿ ದೌಲತುಗೆ ವೆರಿಕನ್ ದಿನುಂ ಹರಾಮ್ ವಾನಿಕಮ ಬಯಾನ್ ಕೊಫಾವಾ ಬಹಾ ಇದಿಕೊಳ ತಿಮೌರೆ ಮಿಯೈ ಗಾಜಿ ಕಂ ಅಂಹೆನುನ್ನ ದೀಫೆ ಅದಿ ಅಂಹೆನುನ್ನ ಹಗ್ಗುತಕೆ ನಗಾ ದೀಫೆ ಬುಣೆ ವಾಹಕ ದಕ್ಕ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಗರುಹುಂತಂ ಹೋದ ಮುಂದೆ ಮಿ ಹಿಸಾಬಕ್ಕಂತ ದಿಯರೋ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿವನಿ ಮಿ ಮೆದುಮಿನುಗೆ ದೀನಕಿ ಕೊಬಾಕಮ ಮಿ ಮೆದುಮಿನು ದೀನುಗೆ ಉಸೂಲಕಿ ಕೊಬಾಕಮ ಅದಿ ಮಿ ಇಸ್ತಿಲಾಹಾತ್ ಹೋಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಮೆದುಮಿನುಗೆ ದೀನೆ ಲುಯಿಫಸೆ ಕಮುಗೆ ದೀನೆ ಓಗಾತರಿ ಕಮುಗೆ ದೀನೆ ಮಿಹಿಂ ಬುಣೆ ಮಿದಕೆ ವಾಗತೋಗೆ ಮಾನ ಒಳೆ ಹಿಸಾಬಕ್ ಗೊಸ್ಸ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿಹಿಂ ಬುಣು ಕುರಿಂ ತೀಗೆ ತೆರೆಂ ಕಿತೆಂಬೆ ಬೇಫುಣ್ಣೆ ಅದಿ ಮಿತನುಗ ಹಾಜರುನೆ ಕಿತೆಂ ಬಯಕು ಎಫದಾಂ ಬುಣೆ ಫವಾನೆ ಮಿಹಾರು ಮಿ ದೀನುಗೆ ಹಗೆಗೆಂ ಒಳಿಜ್ಜೆ ಅದಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿತನುಗ ಕಿತೆಂಬೆ ಗಿನೆರೆ ವಾಂದೆ ಮಿಮೇರುಮು ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕಿ ಕಮುಗ ಅವಿಯಸ್ ತಿಯಬೇಫುಣ್ಣಕವ್ವೆಸ್ ಅದಿ ಅಳ್ಗೊಂಡಕವ್ವೆಸ್ ಮಿಮ ಉದುಗ ಮಾಬುಡು ಎಚ್ಚೆಂ ಒಳುನ್ನು ಫಿಲಾನಿಕಂ ಕಶವರು ಸೋಬಕಿ
mi lafzutaki islami arabi istilahutaki islam diinuge nasutakun asfa wakame wima ekamuge ahulweriya ko algon mennan mikamuge hagiga bayan koddevumun nuni algon mennan kan nufilan adaga matin jamiyat salafun islam diinuge wahakate befunna hame mi for koddemun dani ekamuge ahulwerin lavva ilmu libigenwa ilmu ngenigenwa mihunge dutaka ebefulunge dirasataka hoduntoge aliga egoto mireves algon men tebefunna mi mawduga wahaka dakkala bayan kodinuma mi hawal kollani mashhur da'i ilm wariye adi ilm ngene munda dari ware besme falitu sheikh adam shamim ibn ibrahim warang adubare kamak falitu sheikh kibam mi edani e sheikhoge ilmuge khazana ge tereng algon menna mi mawdu ali koddewa saaf koddewma falitu sheikh إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد تدوغم تدوري بسفلك الله سبحانه وتعالى فكيرة القرآن هيوغم ماوغم هدايتك لبوت نبي محمد صلى الله عليه وسلم دكوي مغو مدينوغا وفدي نباكمكي دينوغا ألن وفدي كنتتا دينوغا ألن وفدي جي كم كمكي بدوائي أدي كم بدوائي كي مغفر دمي كم مغفر دمي واهوشي نركاغا تبي فلونغ كوريمتي قدمي بيان ودي فدان ورقنا حق كلمتك في كلمة أهل وري النون أهميهم استعمال كرة ورقنا حق بست في باطل مقصدك بينهم كرة كيرت قرآنك نوات لبوت نبيك موريت سنتك إفس بس فلين إفس كلام فلين نوان باطل أدي نبأ إنما إتكتي استعمال كرة إنسانا إينك تقوى وركما إينك نبأ ندفع كموجة متشبيناكو إينك علم وركما إينك جاهل كموجة سببون إم كلمة إم بس ولا جمانا تفات قيقوتا نغمون بينهم كرمون جندوي إنكم إيجداشون مدمنا لويفا سيهدينا نو تحدثنا على ديون مي كلمتك كي حق كلمتك هنموس تفات ميهم تفات واترغ تنتنوغ تفات مقصدوغ تفات ماناغ مي كلمتن استعمال كرمون بغندي هنكم ألغون من ميدو ألغون من مسلم لازم ويجن في ألغون من جمتشا الله سبحانه وتعالى جه حضرتك نوتة كلام جه باول ميوا فريهم الشريعتك مي كلمتك جه مراد نوتة إسلام دينك نظرية إسلامي شريعتك مدمنة بني بهوج حقيقتك كباتو علمي همتك ألغون من جه سلف الصالح جه نسدفا فوا بدلوا منوا دقيفوا منوا خلافوا منوا همتوغ متين ألغون من علمي هريها كمن بس جه دراسة كبلا أنجنة يقولون الله رحمة ورجنا كنت تكى ورم مد فرصتك
algon men nan ekalaange rahmatun dani hasilu wamu haqqa batilu wakiwamu egotum khasakum media ga mi kalimata ki waraf fori ga dakon istimal koreve kalimata ki meduminu ge din lui faseha din ehnamoes islam dinu ge ilmu werin beenun kura manaya duniye ge media ga istimal kura manay ki mulin tafatu de manay Allah ge shariatu ga mi bahun muradu negi ba murada ki ebami hunge murada mulin tafatu murade henkamu algon men nam yedu baladan je medumina ki kobato harukashikama lui faseha kama medumin ganda haddu fanala dium gohori konka hala gulumetto kihawarege gaakametto adi Allah subhanahu wa ta'ala bawala wafawata ketiga ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakwa fa furihama namunaga ibves kala haddu fanala diume ibves bawategge aniya verikame nuwata haddum beeru men wetto egotum islami shariatu ga mikaman istimal kurayfa mi mawdu ga beenun kurave kalimataken ebole القصد هو الاقتصاد العدل والاعتدال نوة الوسط والتوسط مي كلمتك عريبه آمكم مي موضوع بينهم كريبه كلمتك مي مها كلمة كي جاك عندك إم مرادك إم مانك استعمال كريبه كلمتك القصد الله سبحانه وتعالى كيرت قرآن مي كلمة يا مي كلمة اشتقاق وجن فليجن قصوا هن كلمة استعمال كربا في بهوري عريبه علم ورين ودال وني اغتم لسان العرب مشهور لغة فتق بيان كريف وني القصد في الشيء كمجا قصد كرمكي اي توسط algon men divhe bahum meti tarjuma kuranya tawassata medumin nuata meduminaka kofiye bonafimun ege sharoi maanai kommehem beenumme ehen nonnama mige haqiqi maana olumaki warakkaari kamen tawassata fi shay'i tawassata fil amri ay lam yufarrit ituran haddu fanala diumen neti adi min duni tafrit e kaman unikurumen neti kamen ada kofiye Allah subhanahu wa ta'ala nuwata duniyawi kamek ganama algon men kamek kura ayruga e kamen onna min ganda ituru nuko adi uni nukon e kamek kurman aray bahuga qasdu mi kalima istimal kore Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fuluga mi kalima istimal kurayfave adiege kuriya kirte Qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabave waqsid fi mashik manai kaleg hinga binga uleer iqtisad kurash waqsid kuba hingumuga medumin ikhtiyar kurmaki ilmu rimmi bas fulu sharh kurwa vidalwani min duni isra'in wala but'in mihun alaagannawara mihun haaswa wara baaran nuhinga kannek kamaek wes nuhinga e debaage medum inganakan hingumuge adaba akhlaaguge tereng himine kame miha meduminakan hingaaf olon ma baarav wes nuhingum ma madum wes nuhingum ehem wima rasul kirte qur'anu ga istimal kurefawani waqsit mi kalima rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis wal qurba fa عليكم القصد تباميهم لازم كراشه عامكو كم كمجس القصد ايجم فريها مغوي ايجم رانغالوغوي حد فنالا نديوما ادي ايجي حقيقه ور اكن كودا نكرما دمدوغاوا مينغن هنكم مي موضوعا اصحابي كلون ورقين رواية كرواية كروا فوي إقتون جابر بن سمرة رضي الله عنه إدال واني كنت أصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان صلاته قصدا وخطبته قصدا
timan kalefan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekuga ekalefanu garihuga namadu kon hedime ekalefanu ge namadu wani qasdu koshi meduminaka adi ekalefanu ge khutbata waswani meduminakash ege murad ilmur vidalu wani ege sarih mana digu kamungos mihum fuhiwa warakan ekalefanu digen nukurawwa kurkamungos e namadu nuwata khutba kurkamun bes ege mane dehanuwa waraka kuru nukorawwa ede baametuga ehmvima mi islam din nuwata shariatuga medumine buneve bahuge mana kodde en arabi kalima qasdu hama egotan anek kalima ki alwastu nuwata alwasatu wattawassutu hama ifadan arabi bahuga mi kalima mana kureveni bayan ve idia qasduge maane ya wara kaari maanega egotun bahuga ilmuwar midalwani wasatu shay bayna aljayyid warradi bahuga istimaluga wastu mi kalima beenun kureve dekolu onna ichigge mida ehem vejjiya bahuge hamatakun ekkoluga wani heyokama vefa anekkoluga wani nubaikama wanama ege medavves bahuge hamatakun wastu beenun kureven hinnamoes shariatuga wasat beenun kureifawani nuwata wastu aswadantago sege muradaki hewanu baage medennu adikiyetto dekoluga denu baawanama ege medu nuwata haqqa batil hewa nuba edetin kure rangalu eti hemvima Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabba fa basuluge muraduga ege maana ki bahuge ilmu warin emme fartam vidalwani wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata mi islam dinaki medumin ganduge din kama lieveli untaka goe gountakuga emmem ves kiya ule liye ule ahe aytuge muradaki وكذلك جعلناكم أمة وسطا تمن الله تيبامنج مي أمة لبوي مي وسط أمتك كمغا إيج ما نكره بدانة توي حقا باطلا دمدوغا وا أمتك كما نكره بين إيج مرادك بدانة تو نبايا رانغلا دمدوغا وا كمكا نكره بين هم بيما ميايتوغ مانا إسلام دينوغ هوريها علم ورم وسكرباني وسطوغ مانا كي العدل والخيار إما هيو وجنبا أمه إما فريهما وجنبا أمه هم بيما وسط مي كلمة أرأي بهوجا استعمال كربني العدل والخيار كمعنى إما هيو إما فريهما إما رانغلو إتي أي وسطك هم يفدان بهوجا مانا شرعي قطن وستوغ ماناغا شرعي كمين آسينما ايغ مرادكي دينو باغ دمدوغا واهيوغي اهمبيما إفس قطكم مدومينوغ مانا نونغي إسلام دينوغا هوري هيو كنتتكا نبا كنتتكا دمدون مذهبين هداكا نوتا ديني واجبتك فروا كدكم مكرو هداكشي نوتا الله سبحانه وتعالى يا كلام رسولا كندالو بافوا شروي حدودتك حدتا شروي واجبتك سنتا حرام كنتتك مكروه كنتتك إبس كهلا أني ترجنوين إبس جاغي مي كلمتك كون ميجي باهوجي مراد نجي كنني كيرت قرآنوغا مي كلمة استعمال كريفا وني يغوتا هم يفدان رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن خير الأمور أوسطها kankamuge tereng emme hewegen wa kam kantattakaki awsatuha ege tereng emme furihama emme molugote ay wasatuge murad hemvima al-imam ibn al-asir rahimahullah vidalwani komme icheggaves amuko komme icheggaves be komme riveti ichegge dekolugave nuba dekol එහෙම වෙජියා දෙනු බෑගේ මෙදුගා අබදුස් ඔන්නානි ඉස්ලාම් දීනුගේ හුකුම් ඉස්ලාම් දීන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ශරීයයි එයි එම්මෙ හේවගයි එයි එම්මෙ ෆුරිහමගයි
ege misalaki dilatikan riveti sifai ehnuto kirta qur'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga ekama ta'rif kuraygen wasifai adi insanun lobi kura sifai dilatikamaki islami shariatuga kanda aluwafa allah subhanahu wa ta'ala amru kurawwafa wa medumi ege dekoluga wani bakhilukama israf ehmi mamihako dahiveti wegen go senage muda kharadu nukuranama ei haddu fanala diume hama ifada mihako dilati wegen go senage mudata taneddoren nubala tala burussa israf ge daraja ek gossinama eives haddum beeruwegen diume ehmi ma islam din abadu eswani denu baage medugawa heogotuga adi imme molu emme ma imme rangalu gotuga hengamu midinaki meduminuge dine bune bahuge muradaki evves khilafenneti evves debasumenneti evves waswahenneti evves shakkenneti allah subhanahu wa ta'ala kandalu bafawa komme kamaki medumi ege manaki ei ekan allah kandalu bafawa gwen ei meduminaki ei ekamugawa emme furihama goi ei haddu fanala dium kamen ekalaage kandalu bafawa minganawure bodak kuruma adi e kandalu bafawa minganawure uni kuruma demedugawa haqqu mago ei medumi minun evves manai mi kalimatawakun negene evves kote nonnani batiluge ahuluwerin fiyawa mifada nuba manatan naga sharwi istilahatan ulwadan masakaten nukuran hengamu islam dinuge ilmu wari mi mawdu sharaha kurawwamu vidalo fawa meduminuge mana mi degotakannege eggotaki denubage medugawa heokan ei demme bayan kuranu misaluge wafada nuwata dekame hagga batilu vecchi ayege haqqu hewa nuba vecchi ayegen heo misalaka kufra imanka ege tere medumina ki kobata imanka heo kantatta nuba kantatta ege tere medumina ki kobata heo kantatta hemvima algonmenge salamatun huri buddhiya visnu islami shariatuge mi istilaha khilafennu misalakan algonmen balama hinga heo kantattakuga rangalu kantattauga faada hori kantattauga algonmen badani bahuge gotum me beenun korave meduminennu algonmen memves nagani molugoi misalaka sateyage medumina ki fansas ehennunto ekamaku kiyawa kucchaku nuwata vyafari veriyaku faadaen hoda maseke kura mihaku ena beenum waane to meduminum fasuma ko bato sateke kum fansas libu evves mihaku beenum enwan adikiye beenum waani sateke kun sateka ei emme molugoi ehmvima allah subhanahu wa ta'ala islam dinuga amuru kurabba fawani egota fastabiqul khairat heo kanta tawga ekaku aneka ka wada ko kuriya radash ei medumi heo kanta tawga ekaku aneka ka wada ko kuriya radash inna akramakum inda allahi atqakum tiyabami hunge tereng allah ge hadratuga imme mativeri mihaki imme mang insanaki atqakum imme taqwa veri mihae kivegen to taqwa ge gotun meduminuga hore miha allah subhanahu wa taala ga hadratuga ma miha kannoi ehni meduminuga evves halega maqsade murade maane nun eikiye heu kantattakuga nuwata allah subhanahu wa taala kanaluwa hunna kantattakuga ma gota rangaluge dukollafa hewa nubaya demedun a mage kendume hewa nubage deterega miha hurume allah subhanahu wa ta'ala algon menge kiban mu'minunge kiban mutalaba kurawwa algon menna gwale wa fawani heo kanta tawga kuriyarada allah subhanahu wa ta'ala bawala wa fawa dinuga ekalange angawa fawa gotuga masake kuruma ehembima kame
كمجا مدومين اختيار كرمكي شرعي استلاه وجاي فريه ممانيكي تما كرا كمي عدل وري كما اكوغا إخلاص تري كما اكوغا එකම කණ්ඩ එලිෆාවා එම්මෙ ෆුරිහම ගොතුගා අදා කුරුම මසෙක්කේ කුරුම් කණ්ඩ එලිෆාවා මින්ගඩ උරේ ඉතුරු කුරුම මසෙක්කේ නුකුරුම් අදි කණ්ඩ එලිෆාවා මින්ගඩ උරේ උනිකොන් එකම බෝධ මෑගනේ එකමුගා ෆරුවා කුඩකොන් නොහෙතු එයි අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා නුවතේ කලාංග බාවැලෙ මිදීනුගා මෙදුමින් ගණ්ඩකි එකලාංගේ ශරීයත එකලාංගේ ගෙනස්තෙවි දීන මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගෙනස්තෙවි දීනුගා අලගොන් මෙන් باولا فوا غوتا وني اتورن نكو اكن قبول كو غتون اكم مسك كرو ادين كم الغون من ميهارو ميدومينوغي كوميسوريغي تعريفين انجيجه اد مي ميدومينكي الغون من ديوه بهم ميكيا ميدومينوغي مرادكي شريعتوغا ايگه ام فريهمغوي اهم ويما اگوتكي رسول الله صلى الله عليه وسلم گه مي امتوغي إم فريهما الصفة هم بما الله سبحانه وتعالى ميومة صفة ربا فواني وكذلك جعلناكم أمة وسطا ميومتك أمة توقتريغا إم مان أمتي إم فريهما أمتي إم مولو أمتي هنكم الله سبحانه وتعالى كان ألوبا فوا كم كمي ألغن من جهينه මෙදුමිනුගේ ශිආරුන් කස්සානුලා මෙදුමිනුගේ ශිආරුගේ මාන ඔළුවානුලා එනක එගොතුන් එකලංග අලගොන් මින් සිෆා කුරවා මිවනි මි උම්මතකි මුහම්මදිය මි උම්මතකි මෙදුමිනුගේ ශිආරු ෆුලා බයිකම් එයි අල්ලාහ් බාවලවා ෆවාදීන් එකලංග බාවලෙවි ගොත කබූල් කුරා බයි ගොතුග එගොතන් අමල් කුරා බයි ගොතුග එහෙන් වීම දීන් තකුගේ තෙරෙන් ඉස්ලාම් දීනකි මෙදුමිනුගේ දී الله سبحانه وتعالى باولا فوا اكيك شريعه وغترين الغون منغ مي امي محمديه امي مدمنوغ دينك وغين ديي يهودين نصارى دبامي هون دفراتو حد فهنالا دي ايغ تري مدمن الله سبحانه وتعالى الغون من التوفيق دبي غير المغضوب عليهم ولا الضالين علمه رجن علم فروا علم سركم الله کے فتوگا و حکم تا بدل کن اڑوالی یہودی الله کے کوفا آگن ابامی ہندی ہے امی ہنگے مگوس نونگا حرمین ننگ اللہ سبحانہ وتعالی دکھوی کی ادی ولدالین علمونیتی جاہلو کما ایکوگا بیدواتکا خرافاتا گنسگن اڑکن کن اللہ کتن وما مسک کوری ان ابامی ہن نصورا ابامي هنگه مگبسنون الگون من الله سبحانه وتعالى ngedi dannawani اهدنا الصراط المستقيم صراط المستقيم سيدا تدمغو دكوان ديوي اي الله سبحانه وتعالى الگون من الدوي مي امتو گمغو اي تدمغو اي مدمنكي اي ابهوge مرادك هم بما شريعتو گترين مي امي مي شريعه الله سبحانه وتعالى مدمن گندك ديوي كوريغا أمتك جسوي تكليف تكون على من منج كروا سلامك كربي ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به مؤمنون دعاء الله سبحانه وتعالى مؤمننا دسكو دوني مي دعاء كراشتي بامي ربنا ولا تحمل علينا ما لا طاقة لنا به هدوا بركور برسكلا كوي ربنا ولا تحمل هدوا بركور إلهي تمام منك مچا تمام منك بولغا نالو واشي تمام من لوا نوفل واشي إصرا كما حملته على الذين من قبلنا كوريغ أمتكو كوريغ قوم تلوا برسكلانغو فلك هلا بودتي برتك ربنا ولا تحمل علينا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به هدوا بدكور برسكلاغو علمنا نوفل واشي علمنا من نجس واشي علمنا كلدان وجن نوا علمنا كلدان وجن نوا كنتتك هم الله سبحانه وتعالى علمنا مي أمته مي ما وجن ما أمته مي مدمنه أمة الدبوي لوي فسيهغوي بني إسرائيل ميها كتوبا وام وجيا إميه نعبوري توبا ومتكا أميل نفسه قتلو كورنجهيف එකමකෝ අලගොන් මෙන්ගේ මි උම්මත තවබා උමට්ටක ෆාෆයි කුරවිජිය අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ හදරත දෙන් උෆලා ෆාෆනු කුර්මන් අසුමුකොන් කුරුන ෆාෆාගේ මච්චන් හිතාමකෝ දුආ කො දෙන්නේ උමුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මිගේ ෆාෆු ෆස්සාදී
nuta algon men nuje ilmu warin gigge gata ekama faasa hifagen gos emi heka laar dakkagen tawba wakash dam din fiyawa hem bay din takuga mustandin ekani tawba weveni laari huri warum faafaga bodu kuda mino faasa dekkim ehma islam diinuga allahuge rahmen huri waraki bay faafatakuga kafaraage gotum kudikud jurimana huri irugaves evves insana kam majbur wegen gwen huswegen tawba no wevene gotenne luifase meduminu gedi ehmwima kuladana kan nemmiha emme fahum sodagataw enage larin enage mudalun ehmi huna bahanje etikolu samilla jiballagen danje halatan ebu eha forihama eha man mativeri ummate mi ummate henkam duniya akhiratuge dekolu jama kora umme mi ummataki ei mi umme minuge ummataka vi anes sababaki islami mi ummataki evves halegga taqwa veri wegen gos deen veri wegen gos duniye handannattala duniye ekkoddu kolla hamekani akhiratattaka saharataka jangalitaka nukumegen gos rahbaniyat ikhtiyar korin jehbay non algon mennake adikiye duniya akhirat dekolu ekkom masekke kurumuge fursatu allah subhanahu wa ta'ala algon men devva afbani hinkamu allah subhanahu wa ta'ala wahi kurban wabtaghi fima ataka allah ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya allah subhanahu wa ta'ala devva fa fadla ekalange devva fa rahman istimal kurashe tibay mehunge muda tibay mehuna devva fa takiti istimal kurashe kikuran akhirah bajaveri kuran akhiran hasil kurumattaka ولا تنس نصيبك من الدنيا اكم الدنيا الله سبحانه وتعالى لوا فوا كديك نصيب دنيا الله سبحانه وتعالى حلال قربا فوا مي دنيا نيومه هندانتي كن نداش اديكي ادبا جما كورنچه اهم بي ما مؤمنون دعائك ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار هدوا بد كره ورس كلا کو علمنا دنيا گهيو كن دوا اخرت گهيو كن دوا نركه عذاب دين وانده mi mativeri shi'ar mi algon menge ummatuge shi'araki hemvima islam din itura meduminuge din algon menna tasawwur ko di algon menna unganna debba fawani waki kamik gaino huriha kamik duniya akhiratu huriha faratakan faratige haqqatan ada kurumuka allah subhanahu wa ta'ala ge haqqu ada kuranche ekalange haqqu ada kurumattakati mage amila nafsuge haqqu إلا لا كن نجه هم يفدا إهن إنسان عن حقته هندان نتي كرا كن نجه أديكيتو الله سبحانه وتعالى أمر كربا فوني وريها فراتك عن فراتك حق دينهم أي مدينه فريها مكان أي مدمنه دينك هم بما بلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم إكاد يفانو أصحاب بيكالون تريجا مؤاخات كربا أخوة قائم كربيدوه سلمان الفارسي رضي الله عنه أبو الدرداء دي بيفلون أخو أنت كربي سلمان رضي الله عنه وده أكليك فانونج أخ أبو الدرداء أريها زيارة كربي إيه وقتوغا سلمان رضي الله عنه فيني وداغ النواني الدرداء أبو الدرداء أم بكملون أخت أخاغ أم بكملون زينة تري نوي ريتي نوي ورن باكو ورن هديكم جه تريغ هوتا مغتون سلمان رضي الله عنه كودكون علاغنف كيفگم باي ehni anhenun ritiwanche heni magumaccha hile firhenun dakkannu kunnam wima kanu anhenun ritiwanche heni enage geterek enage firimihaage gaatu enage akhunge gaatu enage bodu bebemge gaatu ene kæveni heonuwa mahramunge gaatu erun enage nafsan himayen oti rakkaterikamen oti ehnama is darda radiyallahu anha esi faaga netumu salman radiyallahu anhu sual korevi ma sha'ak kihne vegentoy danawani akhuka abu darda laysa lahu hajatun fi dunya kade gfanunge akh abu darda mi egotake duniye gebes hajaten hori mi hinno ege mane ki timan kamana me devs warakan wisne ebe fula
තිමන් කමනා හොරි ෆෙම්වරා රීති වෙගෙන්තෝ තිමන් කමනා හොරි බා හෙදුමෙල්ලාගෙන්තෝ නුවිස්නවේ එහෙනි දුවාලුදා හතරතම රෝතේ කොම්මෙ දුහු රෝතෙන් හොන්නවනේ ඉරොස්සි ජීයා රේගණු රේ අලුකම තින් කොම් වගුතෙත්තෝ අඹි මීහැට්ටක දේනි තෙබේ ෆලුන්ගේ තෙරේ ගණෙක්ක නේ දෙත්තෝ ડોක්ටර් කුමි මි හදීසුම් මාන නගාගෙන් හිලේ අංහෙනුගේ ගාතව වදේ එමිස් මීහුන්ගේ නයිටි ලාගෙන් තිබ්බා බෙලුම් හොද්ද කොරා කාද බේෆලකු හොරෙජ්ජියා එමාන නුණංගවාති ගොතකස් එමාන නගේ කහතනේ නුමි කී සල්මාන් රදියල්ලාහු අන්හු කි රසූලා අඛු කුරවා අබු දර්දාගේ මුදලා හුරිහායිච වාර්තවා ගොතන් අඛු කුරවා ෆොරි බේෆලේ අනෙක්කම කි ඒ ෆර්දාගේ ආය බාවලුම්ගේ කුරින් කමස් වේදාන එහෙම බීම කණ්ඩෙල්ගෙන් කියත කුර්ආනුගේ නස්සු කුරවා අමරු කුරවා අමරු තක ඛිලාෆුවා මසලේ නුමි කිය කොම්මියකස් අබු දර්දා වඩාගෙන් කාබෝතක තයාරක සල්මාන් රදියල්ලාහු අන්හු අඛාය කාන් හදාදෙව කාන් ඉෂීනමු අබු දර්දා දාලුණු කාන රෝදෙන් හුන්නෙවි සල්මාන් විදාලු කාෂජෙ එම්මෙ ෆහුන් මජබූර් කුරවාගෙන් වලි රෝද දූ කුරවා කාන් දෙව ඉරොස්සි නමාද ෆහු නිදන් ඔරෝතුමුන් ඉරුකොළවි අබු දර්දා තෙදුව වඩාගෙන නවාෆි රේයලකන් කුර සල්මාන් රදියල්ලාහු අන්හු වගතුන් හිපාටන් නිදාෂ් අදින් වේ අලකන් කුරන් තෙදුවාක නිදම් බේවේ අනික්කාවිස ඉරුකොළවි අබු දර්දා තෙදුව වඩාගෙන නවාෆි අනික්කාවිස බේවේ මඩ කුරාෂ් එම්මෙ ෆහුන් රේගණුගේ තිම්වන බෑ බල්ලවා රේගණුගා නිදම් වෙස් ජෙහෙන එකම අලගොන්න මෙන් නිදාහෙනෙන් නු නිදා ගොත හේලුමෙන්නේ දමනමාත් කිකරම් ෆතිස් නමාදවස් රේගණුගේ එම්මෙ ෆහුබයන් එලීම සල්මාන් රදියල්ලාහු විදාලවනි දෙන් තෙදුවාෂ් දෙබේ කලුන් තෙදුවේ නමාද කුරෙවි එෆහුගේ සල්මාන් රදියල්ලාහු විදාලුයි බස් ෆලෝ අලගොන්න මෙන් හඳුමනේති කොගෙන්නුවානේ විදාලවනි ඉන්න ලිරබ්බික අලයික හක්කා ولنفسك عليك حقا ولزوجك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقه කලේ අනුගේ රබ්බට්ටක කලේ හදවා බඩු කර විරස් කලාංගේ ටක කලේ බලුගා හග්ගෙන් එබෝති අල්ලාහන් අල්කන් කුරු කලේගේ නෆ්සන් ටක කලේ බලුගා හග්ගෙන් එබෝති ඒ නෆ්සු හලාකුවා වරන් ඒ නෆ්ස තක්ලිෆ් නුජස්සු ආරාම කුරු නිදුම් කෙවමා බුයිමා හුරිහා කමෙන් අදි අම්බි මීහෙට්ටක හග්ගු තකින් එබෝතේ ඒ අම්බි මීහාගේ හග්ගු තන් එබෝරි එනා වගුතු දෙන්ජේ එනා හිඟු ෆාකොත් දෙන්ජේ කොම්මෙ එච්චකවස් ඒච්චගේ හක්කු ෆුරිහම එද්දේශ එමෙ මා ඉස්ලාම් දීන් හක්කු තදීෆවනි ආදම්ගේ දරින් නෂා එහෙම් මඛලූකුන් නෂා ජමාදාත් තකද්දාන් දෙන් ඉස්ලාම් දීන් මනි හක්කු තබස්සර රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගාරි හද්දි බේකලම් වඩාගෙන නම අබු දර්දා රදියල්ලාහු අන්හු සවාල් කරවි සල්මාන් රදියල්ලාහු අන්හු මේ විදාලවා බස්ෆලුගේ තෙදුකම හගීගත මෙදු ඔලොම් ෆිලුමට්ටක රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවි සදක සල්මාන් සල්මාන් රදියල්ලාහු අන්හු විදාලවා ඊතෙදක එහෙම වි මාල්ගොන් මෙන් බල්ලවා බලමා හින්කා ما النبي صلى الله عليه وسلم إكليك فانك أصحاب بيكلون تربية كربا فوالي فريمك نوت أصحاب بيكلون مدو منوغي شعار وفلواغوي إبيفلونغي منهج آخرا حاصل كرمتكا غدا على مسك كربا منور يا إكوغا دنياغي كانتتكوغا إبيفلون من غندي گنگولو باور آخرتتكا دنياكو قربان نكرم هم يا إكوغا ದುನಿಯೆಗೆ ದಳತಕ ದುನಿಯೆಗೆ ಮುದಾವರಿಕಮ ದುನಿಯೆಗೆ ಕುಳಿ ಮಜಲಟ್ಟಕ ಆಖಿರಂ ಹಂದುಮನೆತಿ ಕೊನ್ನೋದೆ ಹೆಂವಿಮ ಮಿ ಮನ್ಹಜ್ ಮಿ ಉಸ್ಲೂಬ್ ಮಿ ಅಸ್ಹಾಬ್ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಮನ್ಹಜಕಿ ಮಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ನಮೂನಾಯಕ ಕಮುಗಾ ಲೆವ್ವೆವಿ ಮೇವ್ವೆಗೆಂಬ ಸಲಫು ಸಾಲಿಹುಂಗೆ ಮೌಕಿಫ್ ಎಬೇಫುಳುಂಗೆ ಮನ್ಹಜ್ ಮಿ ತಾಬಿ ಅಸ್ಹಾಬ್ ಬೇಕಲುನ್ನ ತಾಬಿ ಬೇಕಲುನ್ನ ತಾಬಿ ತಾಬಿಯನ್ ಕೊರೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಖೈರಿಯತುಗೆ تزكية دفع فوا بيفلونجي من أخلاق بيفلونجي ألوكما بيفلونجي منهجك هم بيما مذهب توجي ترين جماعة تكوجي ترين بابا ونتكوجي ترين هريها إتشكي إكتش دعوة كورينا موس حق كنوان وكل يدعي وصلا لليلى وليلى لا تقر لهم بذاك
شاعر විදාලවනි හුරිහා එම්මෙන් වෙස් දාවා කරේ වරක් ගිනමි හුන් දාවා කරේ ලයිලා දෙක ලෝබි වාකම එකම ලයිලා ගබූල නුකර එම්මෙන් එන දෙක ලෝබි වාකමක එහෙම බීම කියනෙත් තෝවානි කොම්මෙ මියකස් දාවා කරේ විදාන එහෙම බීම එන් ආයතෙන් නගාගෙන් කිතම් මස්හබ්ගේ මිහුන් කිතබ් ෆිකුර්ගේ අහලු වරින් හිෆා තලා ෆලාතු අල්ගොන් මෙන් හදාන නොහදාන ගොන්නේ කිගෙන් උලේ කන්නු චේ දීනි කන්ත තවව අදි කියේ එම්මෙ ෆොරි හම නමුනා ما رسول صلى الله عليه وسلم تربية كرب وجيل أصحاب بيكلون تابع بيكلون تابع التابعين إبي فلونج موقفا منهج على من بداني إيجا اختلاف توجا همن جهن توجا على من فيصلة كرمتك هم بيما إيمان كما كفر بمسألة توجا أصحاب بيكلون سلف الصالح هم موقف بلوا هريها حدفنا على ديو مكا نبا تكوجا ميدوجا إبي فلونج موقف فاني එගොතුම් ඊමාන් කම්ගේ මස්සලාක එහෙමියුන් කාෆර් කුරුමගේ මස්සලාක ඛවාරිජුන්නා මුර්ජීන්නා දෙබෑ මෙදු අහ්ලුස් සුන්න වල් ජමා බොඩ තිෆාෆ කුරාමි හුන් කාෆර්කෝ කාෆරුන්ගේ මච්චන් ආසෝරේ ખાસ වঈදුගේ ආයත මුස්ලිම්ගේ බො මච්චචහා ආම් මුස්ලිම් මුජ්තමා එක්කො තෝකුතුම් ෆරාගෙන් නුනෙට්ටිගෙන් ගොස් වෙරින් ගොස් මග්බතිංගා එම්මේ ආදාගේ මිහා දන්දෙන් කාෆර් කුරුමුගේ හමත එම්මේ ෆොරතම ෆිෂි මීහුන් මිහමේ කුනු අසාබේ කලම් වණීකි අදි කියේ ඒගේ මෙදුමිනුක හමේ ෆදාන් යා ඉදිකොල නුකේ මීහුන් මුර්ජී ශහාදතුගේ දෙකලිම දුලුන් කියුම ෆෝගා එවස් අමලෙක් කොගේ මීහු කාෆර නෝවානේ කිතම්මේ වරගද නුබෑ අමලෙක් කුරිස් එහෙම වීමා අබූ බක්ර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු අන්හුගේ ඊමාන් කම හුරියා මෙන්ගේ ඊමාන් කම සෙව්වර මිහුගේ ගාතු මිදරචේ අහ්ලුස් සුන්න වල් ජමාඅ දෙබෑ මෙතුක ඊමාන් කම ගා මෙදුමින් කඩු හැමයි ෆදා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ සිෆෆල් තකන් ඊමාන් වමුගා එකලංගේ අංගවා ෆවා සිෆෆල් තවගේ මස්සලාගා අල්ලාහ්ගේ සිෆෆල් ත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ආයබතකුන් හුස්තෝහිර් කුරුමට්ටක එකලංගේ සිෆෆල් තකන් ඉන්කාර් කුරි ජහමීන් මුඅතසිලි එක්කොලු අනෙක් කොලකුන් එකලංගේ සිෆෆල් ත සාබිත් කුරම් වෙගෙන් ගොස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා යා එකලංගේ මඛලූගුන්නා එක්ගෙක් කුරි මීහු මුමස්සිලා මුකයිෆා මි දෙබෑ මීහුගේ මෙදුගා අහ්ලුස් සුන්න වල් ජමාඅ الله سبحانه وتعالى كيرت قرآنك رسول الله صلى الله عليه وسلم كليك فانونك صح سنتك الله سبحانه وتعالى ذات فل صفة كربا بيان كربا فوا إمها صفة فلتك إيه معنى علوان لا ين إنكار نكون يا بدل نكون نسهم مخلوقنا إفتر نكو الله سبحانه وتعالى قد كيرت وانت كما جلال وانت كما قولي قطن إيه كشيء ما قطن إيه كلام صفة فلت ثابت كر أهل السنة والجماعة ده بيعج ميتو كما يفدا أديوس إتن إتك حد فنالا ديو مكا فروا كودا كور مكا مكرو تكيج ميدوغا أهل السنة والجماعة ألوكموغا صوفين الله سبحانه وتعالى كتم ومتكا إكلانجيا جاف ومتكا سورجيج إدوم ويركموغا كوري أرمون إدي أقطع جس ألوكن تتم مفدا نصورا دينوغا رهبانية كان ألون ديروا مدينوغا ذكروغا مجلس تكوغا حد فنالا ديومغا عمل تنهنغايرو أنا كلون ألماني في كرتا لا ديني في كرتا إسلام دينك شريعته كين كياغم بسنوانه واك دكياغم بسنوانه فتك جوينge چنgen abalukugem بسنوانه هوريها غتكون دينا دور كرمگه نوبا فكر مي دباغ مدغا أهل السنة والجماعة بما مي منهجكي مي موقفكي سلف الصالحونge مغو algon men اختيار كرون اي اسلام دينوغا مدو منگد اي مدو منوگه دينكي اي مي دينوغا مدو مننگule مي هنكي سلف الصالحونge magu ikhtiyar ko ebe fulunge manhaju ga kuriyaddi hembima Allah subhanahu wa ta'ala algon menna alkamuge itura adab akhlaquga muamalatakuga emmeha kamigga daskodeva amru kurabba fawe mi furihama medu minganuga sabitu etibuma ngotunge kadanga wahi kurabani يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى عداوة تريكمغا باي ميهدك نوتا بايدك لوبي ومغا نوتا بايك عداوة تري ومغا إسلام دينجن ولا نميدومي
එහෙම අල්ලාහ් වහී කරවනි තියබෑ මිහුන් අදුල ඉන්සාෆ් වරි වාෂේ අල්ලාහ් හට්ටක හක්කු ගතුගා හෙකි බස් දේ අදුලු වෙරි කමුගා තිබේ කායිමුවා බයික් කමුගා වාෂේ අදි බයික්ගේ අදාවත් තරිකන් එවස් හාලෙගා තියබෑ මිහුන් ලව්වා තියබෑ මිහුන් අදුල ඉන්සාෆුන් එක්කිබා වියස් වන්නු ජස්සාෂ් දුෂ්මනුන් දෙකේ රුලියන්නන් ජෙහෙ එකමක රුලියව මෙන්නුන් ඒගේ මානේ කි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොන් මෙන්න නුදෙව්වා හග්ගු තකි හෝදු මට්ටකමසකේ කුරු දුෂ්මනුන් කුරා හුරිහානු බෑකමගේ බදලු අල්ගොන් මෙන්න කන්නු හිෆේනේ අදි කියේ අල්ගොන් මෙන් දුෂ්මනුන් අදාවත් තරිවානි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අදාවත් තරිවා අංගවා ඉම්මින් ගඬ එමිහුන් දොගු හදාති අල්ගොන් මෙන්න ක දොගින්නු හෙදේනේ එමිහුන් මකරු හදාති අල්ගොන් මෙන්න ක මකරෙන්නු හෙදේනේ අල්ගොන් මෙන් හදානි තෙදු අල්ගොන් මෙන් හදන් ජෙහෙනි ඒ අල්ගොන් මෙන් වාන් ජෙහෙනි අහදු කෂවරතන් අදා කුරා එකංකම වෆාතෙරි තෙදු වෙරි බයික්කම එහි බයි වෙසාලේගා අදාවැත්තරින් කුරා උරිහා කම අල්ගොන් මෙන් නුවානේගේ බදලු එගොතන් හිෆන් උලගෙන්නේ අහබිබ් හබීබක හවුනන් මා මිහෙද්දක ලෝබිවෙගෙන් ෆරාතෙද්දක ලෝබිවෙගෙන් ගොස් ඒ ෆරා මති කුරි කුරීනුන් ගොස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දරජ නුගෙන්දා කුම් එස්වරක ලෝබි වංජි عسى أن يكون بغيضك يوما ما فهرجع ميد لوبي وجن قسميه كتك هدو فنالا دي ميه ما دم بدان قاعدة الطريق هم يفدا كيوما بويما دنيا الله سبحانه وتعالى حلال كربا فوا أبينا كيوما بويما أرام كرما كلي ورا هريها كم يجاوز إسلام دين أمر كراني مدو مين كذا أي هدو فنالا نودين نواتا أنك كلونغوس الله حرام نكربا كنت حرام نكرم أدي حلال كربها واتكت حرام نكرم حرام كربها واتكت حلال نكرم هم ما وحي كربان يا أيها الذين آمنوا عفوا كلوا واشربوا الله سبحانه وتعالى أمر كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين تيباميهم كاشي بوشي ولا تسرفوا كما إسراف نكراش الله حلال كربي تكتي كامبي إفسميه كمان لين نكربي الله سبحانه وتعالى حرام كربي تكاجن نوانه أدي حلال تكتي كتم ورك اللي بنس إسراف قدرجة قصك نوانه هم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما مي فرين كلون أزم كربي ما الله سبحانه وتعالى إكمن إكليك فانا إنذار كربي لما تحرم ما أحل الله لك كيف هي كليك فانا حلال كربي فباتكتي حرام كربان مدو منو كدي مدو من هريها كمن الله سبحانه وتعالى أرجون من الدس قد دبا فمني إقوتهم أخلاقوغا أدبوغا معاملاتكوغا الله وحي كرون ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا مداكي تم باور اللي بنس هيدا كرموغا بخيلوه تماغ دي إكب بندقين مداغنو بكوغن نهناش هيدا كراش ديلتي واش ولا تبسطها كل البسط ادي مدا هيدا كرمغا اكو دين هلوانو داش وريها تشغل لي فهم ملام اللي بيميه كوام جهتان اهبما وعباد الرحمن الله الرحمن وانت اله علنك رحمن علتكم الذين اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما رحمن علتكم نكي هذا قرآن ما دهيوتي نوان أدي إسراف القرآن وكان بين ذلك قواما إدبام مدوغا إبين تبين أي فريها مغوي مولوغوي أي ديلتك بما أن آياتك الله سبحانه وتعالى وحيك ربنا ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور ميستكن كبرو إركما بدا كما يكو غتي ماغ مونو ميهن نغبرانو لاش أدي بمتي كهنجار بڑا كما يكو كنو هنجاش مدومينا كن هنجانشي تما ورو ميه كو نكيجين نولش مناك مدومي واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير هنجو مجا مدومين اختيار كراش أدو مادو كراش أدو ما غدانو كراش مادو كبونغو سهميون أدو نيوي ورا بسم كياش مدومين اختيار كراش الله سبحانه وتعالى تربية مؤمنون هريها كم مدمنوك إكم أي كم مدمنتو إما فريها ما قوي إما ما فيجم واقوي إما ما تيوري فيجم واقوي
أي الله حضرتك مدمنك أي رسول الله صلى الله عليه وسلم دسكو دفا فوا مدمنك الرسالة مدمنك شعار وفلامي هنگ صفة النون الله سبحانه وتعالى واجب كروا فواجب تن على إكلام حرام كروا كنت تكن أراغت مكي إبس مسألة نون كما إبس كمن نون كما بنو أي كي الرسالة مدمن النون هذه كيتو أي حقيقة حد فان على أي حقيقة الله سبحانه وتعالى الشريعة أولوالهم هلاك كرون هم بما مفدا كهيوري ميهونجي واحد تكون ليون تكا مفدا نبا شعار تكوجي مفدا نبا أرتكون ألقون من جهة السلام وبركاته إغتم مدمنوجي بورم مهم علامات ورم مهم ركنه مدمنوجي إمّا ماتيوري إمّا فريها من علاماتك مدمنوجي إمّا ماتيوري معالمك لوي فسيحك تكليف جهي فوا كنت التوان جهينه إنسانا غدا كوربي إنسانا كولدانا وجم وافد لوي فسيحك مك الله سبحانه وتعالى شريعة بابا لوا واجب تو كنت تك واجب كروا كنت تك نهي كروا تكليف تك جسم مج مراد معنى مقصد نون إبس حالجا إكلانج علتكون عاجز كلن ولن نوت إكلانج علتكون نقولدن تري كرباني يكنا عز بالله أديكي الله سبحانه وتعالى وفد بمي مخلوقه حقيقة إكلانج مولد نودي كنوا إهم بما إيمان إله مي مخلوقنا مي إنساننا تكليف جسوا فواني مي إنسانك طبيعة مي إنسانك كلدانا كما إكشيجا باقتا إهم بما الله سبحانه وتعالى وحي كرباني يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يريد الله أن يخفف عنكم الله سبحانه وتعالى بينهم بودي كنواني إله بينهم بودي كنواني يخفف عنكم تيابامي هنا لي فسيح كتبواش الله أكبر كم فدا أوكا وانت إلهت وخلق الإنسان ضعيفا سببك إنسانا وفي الدفاع ورني كمتكم بالكشي مخلوق ضعيف مخلوق نباك أنت توقاتي ما ورق strong سما ورق بارو قدا قدا ميها كونك من هديك نقولنا كس ورني كمت إنسان هم بما الله تبارك وتعالى إله جسوا فتكليف تجسوا فوني من إنسانا طبيعة قولي قتا بالكر إنسان بما لوي فسيحك يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر الله سبحانه وتعالى روداك أحكامته بابا لهم فهو وحيك رباني إكلانك تيابامي هنك كبام بينهم ووديك النواني لي فسيحي تيابامي هن اندقو كراك النوني هم بيما مدومينوك إمي فريها ما ين علاماتك لي فسيحك كميجا وريها إنسان تفات فيمرو تفات أمورك تفات جسماني قطن تفات توقته هري تفات هيفر هري تفات مرالكما هريها كمجة إنسان تفات هم بيما هريها إنسان الشامل ويقطن هريها إنسان بهوري ويقطن الله سبحانه وتعالى الشريعة بابا لباف مبان هم بيما الشريعة تجي إم فريها من علاماتك مدو منو إم فريها من علاماتك لوي فسيحك إسلام دينه هريها كمجة الله سبحانه وتعالى لوي فسيحك لباف إيجن إبس حالي جمانا إنه نجى دوي فسيح كمون كلامك واجب كربها واجب تن علاكش نوت إبس كمن نقط ما أولئكش إني إنسان أو في الدنيا تكليف جسّه ومتّكا أهم معلقون منك يعني مكلفون تكليف جسّي كم واميها إنسان الله في الدنيا بسمين التكليف جسّه ومجن وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون تمن الله من إنسان جن نوفد دوم تمن إله على كن كرمتّكا منهم الله سبحانه وتعالى توحيدا كن تدو متّكا إله على كن كرمتّكا إله دينه كم مس مسكتّكا كرمتّكا إنسان أو في الدنيا هم مقصدهم بيرو وين بس قلت نونان إكمك الله سبحانه وتعالى مقصده كتكليف تجسّه فوني وارا لوي فسيه قتك هنكمو إنسان كمتّن إنسانا مسؤول ويري كوري فوا كن كمجاوس الله سبحانه وتعالى كوفا وديكنا وأرتكون ندعو كرو هم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فلو كرباني الله سبحانه وتعالى ميستكون جمتشم ميهكو إسكروا مؤمنون جمتشم ميهكو فيري كروا ميهكا فيري كما بار الله سبحانه وتعالى دفيما إميها إنك ريتون
ಏನಗೆ ದರ್ಗಾವಾ ಮೀಹುನ್ನ ದತಿ ಉಂದಗೂಕೊಂ ಎಮೀಹುನ ಜೆಸ್ತುಂಕೊಂ ಎಮೀಹುನ ದತಿಕೊಂ ಹದಾಫಿನಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕಿಯಾಮತ್ ದೂಗಾವೆ ಎಮೀಹಕ ದತಿ ಕುರಾನಿ ಎಮೀಹಕ ಉಂದಗೂ ತಕ್ಕುರಿಮತಿ ಕುರವ್ವಾನಿ ಎಮೀಮ ಆದಮ್ಗೆ ದರಿಯಂಗೆ ಮಚ್ಚ ವೆರಿ ವೆಫಾವಾ ಮೀಹುಂ ಗೌಮತೌಗೆ ರಯೀಸುನ್ನ ವಜೀರುನ್ನ ರರ್ರಶುಗೆ ವೆರಿನ್ನ ಅದಿವೆಸ್ ಎಹೆಂ ಗೊಸ್ ಕುದಿ ಕುದಿ ಮೋಸಿಸಾತಕ ಹೆಂ ಹುರಿಹಾ ತನಿಗ್ಗಾವೆಸ್ ವೆರಿಯಕಂ ಹುನ್ನ ಮೀಹಾ ಸಮಾಲುವಾಂಜೆ ಹೇನ ತಿಮಾಗ ದರ್ಗಾವಾ ಮೀಹುನ ಉಂದಗೂ ನಕುರ لوي فسيح قدين هي الله سبحانه وتعالى إكلانج ذات فلان إكلانج نفسه لازم كربا فواسفه على تكون لوي فسيح قدين هم الله تبارك وتعالى واجب كربا تكليف كربا شرع كربا فوا هوريها حكمه إبس استثناء كانوا الله تكليف جسوا كم حكمك كم كمكي بس آدم کے دریا کلدان منورن کلانگ واجب کربا نونی شرع کربا فواکم لا يكلف الله نفسا الا وسعها الله سبحانه وتعالى ابس نفسك نفسك کری کلدان وا منور بورے اندگل کو ابس کمن مجسوے ایک معنی کی الله سبحانه وتعالى واجب کربا وا ہریھا واجب اے ادا کرمن انسان کلدان وگم بے اے کلانگ نہیں کربا وا ہریھا نہیں تک کن درہلونگے کلدان کن انسان اے بوتے ادی سے کلانگ شرع کربا میوا شریعت گن تدومگے کلدان کن انسان اے وے ایکن نکرن انسان گن نبانو لفاکم ایوس حالگا میایا کیا میایا تو کے مراد کی اللہ سبحانہ و تعالی ایوس نفس کا نکلدان کم نجسوے کیا ہتیما بولن دین کے واجب تک کن تدو کلا نٹالا الله کے شریعہ ایک با قران لے می حقی دغوری اکلاگ می آیت دغو قرامی وی ما الگن میں سمالوان چھ اللہ تبارک و تعالی ایوس کمن الگن من گمچ لازم قربا فینما شرع قربا فینما ای الگن من نن ایکن قرن کلا دان وگم با کم رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم حدیث القربانی ان الدین یسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه الله سبحانه وتعالى رسول صلى الله عليه وسلم مينغنو كندالو واغوي بلوا إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه سددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة حديث القرآن إن الدين يسر دينك لوي فسيح الله سبحانه وتعالى بالا فوا مي دينك لوي فسيح دينك مي دينك فريهما مان استفايك مي دينك لوي فسيح هم ما يجن إشارة كدواني دينك لوي فسيح اتشكما ايرون هريها إنسان نن هريها باوتك ميهن نن هريها وترك جنسك ميغا شامل ويني ميان عمل كربين هم ياكو حديث القرآن ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه إبس ميها كدينوغا حركشي ويغني فيمو دين ميها جمتة غدا ويغناني إبس آدم غداريا كان هناغا حركشي كمون هناغا ورغدا كمون دين بيين نكريوين أدي كيين هنا باليوان هم بيما دينوغا حركشي ويجي ميها كو الله سبحانه وتعالى إنه دفافنا لوي فسيحتك دوكو ما ورغديا أن ورغور بودن එකන් කුරන් දිමාකෝ ෆෙමිහකු ඒනා වරුබලිවාන් දීන් වරුබයන්නුවාන් අදි අලකු අලුකංකොන් හේවකන්තත්ත කොක්කො ගොස් ඒනා වරුබලි වේදානකම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එන සවාබ දෙවුමු එකලංගේ වරුබලි වඩිනු ගන්නවා කිතම වරක හේවකන්ත කුරිස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකම සවාබ දෙවුමන් එකලංගේ කුලදුම්මන්ත එකමකු ඉන්සාන වරුබලිවාන් එහෙම් වීම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හරුකෂි වේගතුමු මනා කරවන් हरकश बेकने के नुआन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हरकश बेफुलेनो एकले के फानो का साहब बेकलन की हरकश बहिनो एमी मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दक्वा फवा मगो एकले के फानो उसवा हसना एक बलागे अल्लाह बाबा लेवी गोता मैं नबी देखे भी गोता दीनो का हिफानो दीन की फसे है चलुई फसे है एकमक मिदीनन आ कंतत्तन इतुरको मुळुकुरु मट्टका बिदुवा हदम फशाफिन मदीन उंदगुवान हम एफदा لي فسيها كمان أولوالا إسلام دينو ركن ولا ميه كشك كنت تفسيه بسنوان هم بيما دينو جا هنن جهني كندا يدفعوا مينغانو جا سددوا وقاربوا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن سددوا تيابا ميهم كندا يدفعوا غوتا
අමරු කුරයිෆා වා ගොතන් අමල් කරම් මසෙක් කුරාෂ ඉෂාරාතේ අල්ලාහ්ගේ වහී රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දක්වා ඉර්ෂාද් නස්සා එක්ගොතන් මසෙක් කුරම් නස්සා එක්ගොතන් අමල් කරම් මසෙක් කුරමන් ඉෂාරාතේ එක්ගොතකවස් එන් ආයතන් අමල් කුන් අනෙන් ආය දූ කොල්ලා එබ්බා හදීස් තකාන එබ්බා හදීස් ත ෆොෂුවරවා එහෙන් හෙදුමෙන්නේ අදිකියේ හුරිහාචි ජමා කොග්ගෙන් තිමා කුලදාන වීමින් වරකම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මගුදක්කවා වාගත රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ නමුනා එක්ගොතන් අමල් කුරුම ඉෂාරයක් කරවන්න හමයාකුග වකාරිබු රසූලුල්ලාහ් හදීස් වල කරවන්නේ වකාරිබු එක්ගොතන් අමල් කුරාෂේ වකාරිබු අදි ගෑක් කුරාෂේ කොච්චකතෝ හදෆ ගෝල්ල කෑරි කුරාෂ් එහෙනි කොම්මෙ දීනුග බාවලේෆවා කොම්මෙ කුදි බොඩු හුරිහා කමෙග්ගා එව්වස් ඉන්සානක කුලදාන වෙගෙන නුවේ 1% බරාබරකන්ත කුරාෂ් එමෙම ඉන්සාන නිකමෙති මිහෙ ඒනගේ කිබන් කොම්මෙ කුදි බොඩු හුරිහා කමෙග්ගා 1% බරාබරන් අදා කරන් එදුමකි එයි නුකුලදුන් තෙරික එහෙම වීම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවන්නේ සද්දිදු වකාරිබ් ඔය ගොත කුරම් මසෙක් කුරාෂේ හදෆ වාසිලු වේතෝ මසෙක් කුරාෂේ එහෙම වීම බයික් කන්තකුගා බරාබර ඔන්න ගොත කුරවෙන් අනෙක් බෑ කන්තවුගා ඔන්න ගොත කෑරියක් කුරවෙන් ෆහරිග්ගා කණ්ඩාලිගෙන් ඔන්න ගොත නුකුර විදාන එහෙම වීම බල්ලවා ඉස්ලාම් දීනුගේ ඉල්මු වරින්ගේ තෙරේගා කණ්ඩාලිගෙන් ඔය ගොත කණ්ඩාලිගෙන් අල්ලාහ් අංගවා ෆවාග රසූල දක්වා ෆවා ගොත කුරවෙන් ඉගෙන් හුරි කන්තත්තන් එබෝරි ඉස්ලාම් දීනුගේ උසූලත ඉස්ලාම් දීනුගේ රුකුන්ත දීනුගේ බොඩති කන්තත්ත හමයාකුගා එබුහුරි සුන්නතුගේ ඉල්මු වරින්ගේ තෙරේගා දෙගොත තින් ගොත දෙබස් වෙයිෆවා කන්තත්ත එහෙම වෙජ්ජියා de ilmu ereku tin ilmu ereku sunnatuge mu'tabar detin ilmu erin degotaka fatwa devva fimu kihinatto wani timayan etibar kurave timay bodan hin hamjehe dalil takun taka e ilmu eriyaga ilma balafa in ilmu erige bahuga hifara nen ilmu erige bahuga nuhifitan ehvima mujtahid ku ijtihad qura iruga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis wal qurawani e mujtahid barabaran allah ge murada eggotan ijtihad qurawijia deajur allah subhanahu wa taala devvai ekamaku allah subhanahu wa taala ya rasula ge murada khilafan ijtihad qurawani kuk qurawani ijtihad ehm vejia 1% rangala kannun amal qurawani ki ekamaku allah subhanahu wa taala ene in ajur devva miya mulin tafatu bay sunna jamaata khilaf wegane ahlu sunna wal jamaatum beruwe hawa nafsa qur'ana sunna battanko timamenge waki hadafen hasil kurmattaka ilmu erinna mimihun ilmu erin duko ilmuge usul taka furagasja timamen hin edeha gotaka dini kandata lembu mattaka maseka kurami hunnaki hemvi ma mives deenuge fasiha kama rasulullah sallallahu alaihi wasallam angwa devani wa abshiru adi hadis wal qurawani deenuge kantattawga tafatu wa kantattan huri namois misalaka algonde men bayan kuri fa tafatu weven huri kantatta tawil kurven huri kantatta degotam mana kurven huri kantatta nuata de ilmu erin degutan ijtihad kurawwa huri fada kantattakuga evvesare ga ekakone ekaku magfuradda ekakone ekaku kafarko ekakone ekaku biduwa veriko thala fola baabave wakive ganegen mutash sawbaki nafratu fede kame ruli verikam fede kame ummen nikameti wa kame wa abshiru ufa verikama leba ulfata hamdardige ruh faturanje abshiru ufa verikam faturashe ufa kurashe evvisalegga da'wat dinumuga dina gwalumuga nuwata dini kandattawga ekaku aneka kufuhi wagota ekaku aneka kuruliyara agota nuwata muslimunge terega baabawun fedi nafratu wagota kantakoggen nuwe khasako kiyawagen tibi mihun ilmu erin nuwata mistakunna dini wahakata buneden tibi mihun samalu anje he kamemmi ummatuga nafratu fede gota talafaluma baabawun fede gota dini fatwa tadinu hendigen nuwan ijtihad kureven huri kankamuga degota buneven huri kankamuga tima fennogen nun hen huriha goten magfurdun kamuga kandala tima buna gotan hen huriha emmen nuhadative ekamuge macchen adawa atterive ehem vegen nuwan
mujtahidun korawwa fawa bodati ilmu warin ekamuga korawwa ijtihad tahuga algon menche hene ebbe kon ebbe kan ihtiram kor ege manenu e darje nuda ijtihad ga ilmu warin ge darje nuda aada ge mismihun nuwata kudi kudi ilmu warin mes jehe ha kamegga ijtihad ko fatwa di beenu ha kamek kor warabvisnan jehe warasamaluwanje islam diinuge lui fasehe kama midinuge meduminaki evve salegga ummata gellumen huriccennun adikiyen ei faada huricce ekamaku mimanata rasulullah sallallahu alaihi wasallam basful taka eggotan amal kurawani mehembe me kada fan hadisul kurawani yassiru wa la tu'assiru tibami hun lui fasehe kurashe mihunna fasehe koddeshe untakunu kurashe ufaverikam ge khabar deshe mihun nafratun kurashe ege mane nun evve salegga lui fasehe kurashe allah subhanahu wa taala wakigo taka kandaluwa fawakanta ma rasula wure allah wure e kalange rasula wure bodam miheka lui faseha nukoddevene allah subhanahu wa taala harukashiko bawalewa fawatakiti ei ega meduminaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam harukashiko dakkawa fawa kantan ei ekamuga meduminaki hennamoes islam dinuga harukashiko wani waram madukantataken ei harukashiko nuniya nonnane kantat Allah subhanahu wa ta'ala denodi gannawa ehemvima misalaka ballawa bay faafata kurima islam dinu ga buri harukashi hukumta ei warammadu misalaka zine kuru emi hon rajam kurun wa tahadduje hum wakan kurami hage akkenu mikala gunalewe madu harukashi hukumta ke sawbaki e hukumta ka ki ei insanu na faada huri hukum e hukumta ki insanu nan aramuga aman kam matiga iman kam matiga diriol ma magudakkane hukumta ehvima evsalega allah subhanahu wa ta'ala mihaku miveni kame kurima miveni gotaka saza deshe engevima ma mulakkiya wage ma mati degree nagagen as ekalange hukum wala fa ehin hukumen etakan nugeneven adikiyen allah subhanahu wa ta'ala no te kalange rasula kame kandalige nahi korevima haram korevima liifasehage mana ufaverikam feturmu gotum kantattan halal nukurevene kalange haram kurabba fa wa kantat adikiye allah subhanahu wa ta'ala bawale vitaketi egota ma rasul sallallahu alaihi wasallam lui fasih kodda fa wa kantattan emingada lui fasih koreveni ei di medumina kannegumage ei diinuge lui fasih kamaki ehmi ma allah subhanahu wa ta'ala rasul sallallahu alaihi wasallam diinuge minganu kandalu waruga huriha insanun miyan amalu korevene fata magudakkawani wasta'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min ad-dalja tibami hum allah kuttam mattaka alukan kur mattaka he amalu kur mattaka maseke kurash wasta'inu ehi terikan hodashe kongotaka henduna havihira reganu magutegga he amalu takurash dualaku denamadu reganu denamadu fatis namadu kya lui fasehato ehmi mai waguttauga faharegga sawis gadiru mihakan allahumma handumakon alukan kurmannu horejidan insana ghafilu insana nulahiku gelle mihen ehmi hen namois huriha kame barabar 1% onna gota nukure vetive dina duru helive dina farwa kodako dini wajib tangala hen hadam wikinu wasta'inu masakke kurashe ehi terikan hodare duala reganu magutegga havirum magutegga he amal takurash tafatu tobiyatu gemihum sihhigotun tafatu halatu gati bimihum muralikan evves mihege huriha wagutegga evvara kannu hore ehen namois dini amalu taddu kolla alukantaka durheliwan wikinu kuldanakan huri warakun huriha wagutu takega maseke kuramvi allah subhanahu wa taala kuttam veveto ekalange angwa fa kanta takureveto wajib ta barabaran ada ko sunnat takuga emiha ya kuldana min warakun maseke kuramvi emvi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekam irshad devwa fa miwani he kanta taki wara gina adadege kanta taki emvi ma ehe kanta takurumuga eki insanunna eki kanta tawga kuriyara dinumuge magu fastabiqul khairat he kankamuga tiyabami kuriyara dashe allah subhanahu wa taala wahi kurabani ehmi ma kuriha insanunna kashe ekkamegga evvarkam masakaten nukareve ebbami hun ekkamegga warak kuriyara dan anebami hun anekkamegga warak kuriyara dan tafatu tobiyatu gemihun tafatu hivvaruhunna mihun huriha insanuna huriha tobiyate gemihuna gulegotan allah subhanahu wa taala din lavwa famiyati hemi ma sahabe kalum kore befala ko adage
رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنوني إن شعائر الإسلام قد كثرت. يا الله يا رسول الإسلام دينك شعار تورق نويج එහෙම වීම තිමන් කලේ ගාන තිමන්නා වසියතෙක් කො දෙවවාෂේ වර ෆුරිහම කමික් රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවි කී කියත කුල් ආමන්තු බිල්ලාහි thumma istaqim කලේ අල්ලාහන් ඊමාන් වෙජ්ජීමේ බුනේ ඊමාන් කම්ගේ දඅවා කො thumma istaqim den දීමතිග සාබිතු වාෂ දීමතිග සාබිතු වාෂ බෑවරු හුරිහා කන්තතක නුකරේ දාන එකමකෝ فرض فس نماذ كرمتي إما كودا منو ميهك الثابت وان وجهنوت إيرم وسي كمه إدو كنو دا إكما مكرنو هدا نوات دم وس مادو مادو إترو كرامون غستما لبنو علمك إفرم عمل كرامون دا رجع بننجهني إما بڑا تما ثابت وهوري بيت إدوها كوالغون منا ورد دين وري كموجي شعار فلامي ورد ديني شعار تانو فلامي هنگا بفنه सुन्नता एक गोता तुम्बुली वेस माफ को फहुन नमी हो बोलगा ता कि आला मिस्की तंगरा नमाज कुरामी एकम को अने दो मगमती गांगे कुछ जंगा तो कही फायदा है दातंगे बफे कुबे तो इंगहारो देहारो तिंगहारो वंदें गदाला दीन अट्टका मसे के कुरिमी है तुम्बुली कोशामी होना तुम्बुली बालामी होना फैकुरी तिरी को होना मी होना दिमाला रूड़ी गदा वेगे बाबा अच्छी गोवा हदा मी होंगे बोले एकम को अने दो एना के फैकुरी नींदे एना के तुम्बुली नींदे मी कौन कहला दीनेतो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम वेगिन हमर कुरबनी मी इस्लाम दीन के शिआर त मिहा गिने वेगिन दार थुम्म इस्तकिम इस्तिकामत इख्तियार कुराशे साबित वे हुन्नाशे हम वीमा दीन के हुरिहा कम एमन बराबर नुकुरे उनक इस्तिमा लिबि फवा इल्म का तिमा ने कुरेवे अमल के मतिगा साबित वे तो बलंजे ए ओवर बडु वकिंग अमल नोए तिंग हतरो हर वंदे दीन अंगोला ए फहु हीरोइन स्टार कवेगे එහෙම වෙගෙන නුවාන මුස්ලිම් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මි දීනුගේ ශායර් තක දීනුගේ කණ්ඩාලු වාහරි මින්ගඩු තකුගා සාබිතු මං අමර කරබන් එහෙනි වාජිබ් තක කි වර මදු එච් ගිනයි මුස්තහබ් කන්තත සුන්නක් කන්තත එහෙම වීම එම්මෙන් අදා කරන් ජෙජ වාජිබකි මුස්තහබ් කන්තත තකුගා වාදය දු කොල්ලේෆා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගෙදෙක ලෝබි වා මින්වරක් එමිහ කලිෆා වා ඉල්මෙක බොඩුකම නුවත කුඩක් මින්වරු نوت آخرتنگ ميه کو ادم وری وا منبركم وعده كورن يتي مادا انموس مسه كورن جهن ثابت وهريت نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن اكلفوا من العمل ما تطيقون تيباميهم مسك كراشه تيبامنا كلدان منبرك كنت ادا كور ایک معنی کی واجب تبہٹ واجب توگے اترنگ ہری کن تتکوگے واجب تنگ امن ادا کرنچے فرض فس نماز هوريها مega مچ لازم එක කව්වසේගෙන් රැකවෙන ගොතෙන්නේ එකමක නමාදුගේ ඉස්වහුගා හොරි සුන්නත්ත එම් මූසුමෙග්ගා හුරිහා සුන්නත බරාබරන් අදා කෆා අනේ මූසුමෙග්ගා බංගි ගෝවා ගෙන්ගොස් ජමා ෆරාගෙන් නිමේරක මිස්කිත කන්නාද හිම්වෙකින් නුවාන් ෆර්දු කන්තත්ත බරාබරන් අදාකෝ සුන්න කන්තත්තකුගා තක්ලීෆු ෆලන් ජෙහෙනි තිමා කුලදාන මින්බර ඒක මානේ කි දෙමි හුරෙගෙන් කරවේ මින්බර දුවහවර දුවහෙ මච්ච දාංජෙනි තිරිය කන්නු මච්ච නුදඤ්ඤ එම්මින් ගඩ ගහුන්නන් ජෙහෙනි අසාබේ කලුන්ගේ තෙරේ වර මෂූර් බේෆල හම්දලා රදියල්ලාහු අන්හු එකලේගේ ෆාන් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අරිහුගා ඉන්නවා ඉරුගා වහී බාවලෙවේ එකලේගේ ෆාන් වවුදු නසීහ විදාලුවේ කීර්ති කුර්ආන් කියවා දිනීමා විස්නවා ඊමාන්කම් ඉතුරුගෙන් දාන මින්බර मैं रसूला गारी होगा वही बावले मंजर दिलो मच्च फिने एबे फुंगे ईमान का उतुरी अरान है नंतो एकमको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारी होगा इन्नवाफ इंबुरी गंडुवर वडायगे नेवनीमा अंबि दरिन्ना को गवलम फिशिमा इंसाना की हंदान तेमी है कोमेश्वर का कंततंग हंदान नेति ईमान कंबली कशवेला हैं हीवान वरबड़ कंबुडे वडागे ही कुरे वेवी मिनी फागु कमे मुनाफिकु कमेमी शकवा देने अल्लाह के रसूल अगर अल्लाह के रसूल कीनेंगे विवनी हमदला मुनाफिक वज्ज कलेक फानु गारी होगनु लाह को तकवा वेरी कमगा हो रफ गे देवनी मा तकवा वेरी कम न हो रे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस फॉलो करे लौ अन्नकुम तदूमून कमा तकूनून इंदी في الذكر تيبامي هن
තිමන් කලේග ෆානුග අරිහුගා තිතිබේ ගොත තිතිබේ ඊමාන් කමායකුග අදි වික්රු කුරුමුගා තියබෑ මිහුන් අබදා අබදු කෙන්ඩිනේඩ් තිබේ නම ලසාෆහත්කුමුල් මලායිකතු අලා ෆුරුෂිකුම් වෆී තුර්කිකුම් මලායික බේකලුම් වඩාගෙන තියබෑ මිහුන්ගේ තම්මති තවුගා තිබ්බා නුවත මගුමතිග හිඟා වදනිකො තියබෑ මිහුන්න සලාංකො මුසාෆහ කුරා එකමකු ඉන්සානක එවරෙන් නුවන් එහෙම්වීම රසූල් හදීස් කොන්නේ ولكن يا حنظلة ساعة وساعة إكما كوي حنظلة ساعة وساعة مي إفوغتكم عن إفوغتك ويكمك إفوغتكو إيمان كم ماتيوانا أنا مغتكو تنقل الدفان أنا كايت ماتي قرآن مسك قرآن هم بما كيرت قرآن كيوا هي عملو تكو ديني علم أنغني دراسات قرآن ورك إيمان كم ماتيوانا يا دروه لوا ورك إيمان كم دفان هم بما لغن من سمالو أمبي ديني درس قاتي بيرو ألقون منجي عزوم تبارا بارقت هيو كنت تكرما نبا كنت تنكرما إكما مين نكما جنگوس جيا هم الدار بايك كنت تفوه منگوس ما دام إيرو أرا إيروغا دبيا كوفي بهنگا دانا فارغا أنا دوس فارغا نينگ درس كديا كما بس باي مي هونگي حالو إهم ويس نو ديم وي رانگالو مدوان أونيوان إكما كو إكو فيلاغن ندانيس إخيالو تن ندانيس عزومكو عزومك ماتيغو هورگين كم سيو كنت تك فشم وي نبا كنت تك دو كلم وي أدي جينا جينا علم ورينج قاعد تجوز جينا جينا ديني نصيحة تنقلوها هو كنت تكرم في إيمان كما تيجا ثابت وهرومتك إما رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صحاب بيكالون إكليك فانو تربية كربا فواكمي أدي ميومة الدبا فوالوي فسيها كما فريها مكان إكان ألقون من نفسنا لي ما بوينجي بلوا الله سبحانه وتعالى مي إنسانا وفدبي إكلانجي ألقنكو ميكي يفس دميها كده بس واكمن الله تبارك وتعالى من إنسان وفد في إله ألوكن كرمتك مقصدك الله يكون تكون ألوكن كر إكمكو مي إنسان رياض والو إكلانجين ألوكن كرمتك كراني كيتا كنتتو مولي ريدوا ألوكن منجي هيدا ومن دائرو غاويسنا ألوكن من ما جينا كمي كراكن نجيه كم مريكا دوالو ألقون من همايكني مسلمكم كوران جهني فس نماد إما فس نماد فس نماد كا فنسس نماد كا ثواب لوا دھرم لوا إيه قال إنسان غنى عدد نكره بها دنيا آخرة كا أخروي في حدات لوا إكمك إما فس نماد مولي ميو بدو إسلام دين ميو بدو شريعة كا كتر ركن تواني فس ركن ديها ركننو ويه ركننو فس ركن إيه ترين شهادة كيا إسلام وفوقا توحيد إقرار كرم فوقا الركن نموني ديوانا ركن هم يكني نماد ريكا دوال إنسان مينو كم كراكن نجي باقي كنت تاكي ورن نادر كنونيا كرم فرصة وسنو دي بكنت تاكي بما الله سبحانه وتعالى وقاونت كما ميلوي فسيه كمان أرجون من جه شكر كرم إكلانجي ألوكن كرمان وفدبي إنسانا سويس غديرو كترين الله ألوكن كرمتك مي فس نماذ أدا كرم جاعنا كيها وقتتو بينهم إفيلا نو دوال إكو نو ريغندو إكو نو سويس غديرو كترين جاعنا كان إكغدير فس نماذ أدا كلن ريكا دوال ميدان إكغدير نوتا جينا وكن دولو غدير باقي تيويس غديرو إسنا باقي تيويس غديرو إنسانا إنك أميل لكنت إنك أميل لإدما إنك أوفلن إنك أرام هم بما إمّي غدي كيرو الله سبحانه وتعالى نريفا باقي تيويس غديرو ألغون من مهيدا قراني أك غديرو نو غديرو نيدا أرام كرما تين هترو غديرو كا بوي هدوما هم إها وقت فيلم ولا تي في بلا منيفوه فيلم دتين غديرو كليورا مجلا هم إها إغوتا مسك كرمتك دوال دا هتردم نوات إمّي آداغ ميهم هغديرو أغديرو مسك كوري باقي إمّي غدير الله سبحانه وتعالى مي هوريها كمي ألغون من أميل نفسك كفا الله هتكا إمّي غدير نيري إيرو مي أدي ويسنوا إمّي آداغ رانغلو ويسنو مغاهلو ويري مي إمّي آداغ ميهم وقتن هيدا كوراغ دين كوباتو
muli umur sawis gadiru Allah subhanahu wa ta'ala alkannu kon heda kolla mihunge halu waraggina mihun naki timaga umurun duwahen hayatun duwahe duniyen duwahe faitu wamun dani re duwa takurar wamun dani ekamako Allah subhanahu wa ta'ala ga hadrata huttila kalanga hadratuga huttila ruku kolla sajda kollumuge emme fursate vesnuli bi mihunge boti madama marwane kamen Allah ga hadratuga kolan hutten jehe kame mahshar madanuga timage hisab kitabu belle vene kame Allah subhanahu wa ta'ala sual koravane kame mizan qaim koravene kame ivves kamen hita fitavves nara kitam mihunto muli umuru hedawa mundani huriya kamakaffahuga ebbaiku suwarugen anebbaiku naraka fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir danje hene kamuge handane nuwe sawis gadiru timage duniyavi eduntaka kuli majalan heda kollani mi Allah alkan kurmattaka ufadwa fa insana enage hayatun ek gadiru ekalangen heda kurang enge wima enage hayan hurigo ekamaku war fakhura ekiga warang keri horegen komme mihe kuwas nuwa talgon mung terem warak gina bayko islam deenuge fakhuru eri kunkala fakhurettomi Allah alkan nukurmuga macca fakhuru eri wani dini ivvis kamen handane nohore algon menna nusafu game kala gaming ama muli gamu gelli kentani hitaka nara timamme konfada bodu jihad to hindustana divi rajya nasuru boduwegen wa nasure gawmalli boni konkala nasrettomi muli gawma ekama gelli husuif ekamako algon men handane nuwe algon me ekkawanta Allah subhanahu wa ta'ala algon menna hawalu kurabba fa hori kantattake rangalu ufa kuranchehena majavis kuranchehena ekamako huriha emmen duniyen akhiraten nobada komme ufalaki ege fahatuga fahish nuba amal take hingan jehe kame gotan hadage emi algon men gawma min zamanakus nulibe orge kamyab ekkam dekuni algon men libunu tatte e kamyabuge sababun e kamyabu nulibeni sekamun ufa korumuge sababun dihi rajye eta bayaku mi avatteri gawmaka gos etan nuba amalu take hingam gendi kobato medumi kobato mingandaki hagigatuga islam deenuge luifase hakama mi deenuge furihama kama mi deenuge molukan algon men handanna talani islam deena wanuma fahuga insana yaki mukallafe ena jehena Allah taka kummis kamekkura adi deenan wanna mihan navis Allah subhanahu wa ta'ala qiyamah dum mutaliba kurawwan ena kiveto Allah subhanahu wa ta'ala engi gotan nole hemvima mi fardu fas namad emme kudaminun algon men hinga mi fada regga nuwata mihem baddalu megga hama ekani wahaga dakkada fori gada kolla nara jahadi kas kamakunu dan emme kudaminun azmek korama hinga algon menge hayatun muli reduwalun mi eggadiru Allah hattakanaga fardu fas namadu ada kolla baki kantattawis inshallah kureveto fahum visnani emme kudaminu miwaru vejjennonto mi fardu fas namadaki algon men emmen danna e elumuge maccan e farwa kuda kurmuge maccan nifaguge indaru kufruge indaru rasulullah sallallahu alaihi wasallam devva fawaach eya ekugaves Allah subhanahu wa ta'ala ge ogavantakamaki miga devva fawa lui faseha kam ballawa e huriya indaraka ekugaves namadu dukuraven evves uduren nengiruges insanage barun insanage ikhtiyarun nukumegen da kantatange bohri niduni nuhelewuni handane tuni namadu faituwi insana faafa veriyen nuwe ekan ada kolla kihalu ifasehto hamaya koga Allah subhanahu wa ta'ala mi alukan ada kurumattaka waragina sharutaka rukuntaka lavwa fa ebuhri misalaka algon men namaz kura erje bo wudu kura tahir fen hodan je fen netijiya veli mashi irafus tayammum kolli manimu namadan hudde iruga ebo je gibla kurimatila ekamako gibla netijiya gibla nengijiya gibla kurimatinu devi jade namaz nu kuram vitanu fa inma tuwallu fa thamma wajhu Allah kom dimalakan warga namaz kol namaz kamute firihenun namaz dan jehni jamaata miskittaka ekamako
miskiten neti algon men nuche he bayka tala folagen le horwagen miskiten ala kash miskin ele kannen hemija miskin nalani egotaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam midin lui fasih goddewa foti hadisul qarwani ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura fa aynama adrakatkum as-salah falyusalliha Allah subhanahu wa ta'ala mi bin lavwa fawani timan rasulaya tohiru echek gotu gaye tohara to hasil kurve echek gotu gaye adi miskit ekkamuga komme tanega hottas namaz ogtu ejja namaz kollash e masalan e jangali ga hottas masalan sahara ga hottas algon menge mirajje ga bukuri mative bay faharu paragine bay rarashuga miskin hunnani gaburu matiga nuniya miskitu ge tere gaburu hunnani nuta gaburustanu go miskin ala hunnani efada miskite ga namaden nukureven den algon men qur'ani kitto miskiten alam maseke qur'ani miskiten alam huddan udifimu nuniya miskiten elena gote ehen gote netijjiya miskin nala jamae gege hedum mana kofimu ekamu ge machen algon men kuladana kan netijjiya ekane megane kollani kivegen rasulullah sallallahu alaihi wasallam lui fasih ko devwa fori kanta ekadege faano devwa fori lui fasih kan diinuga kandaluwa fori lui fasih takan algon men nujehe ega no hifakash ega no hifumaki meduminon kassalu hembima adivesi turabballwa fas wagutuga ada kuranjehe fas namadu daturu eriya tim wagutakuru hatarokote komme namade derakotakuru adivesi lui fasih nuwe to mi namadu ada kollak adiyege itura hanguramaage waguten ai aman amankan gelli biruerikamge waguten ai kinetto namaz quran Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawani fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idha amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun tibamihum biruerikamge halatuga wajjiya aman amankan gelli fa awanama hanguramaage madanu kama wajjiya kinan hadani namaz du konnu deven jamayan hadagen safu hadagen namaz kureven neti hem wajjiya hingamu namaz kurambi hangurama kuramu namaz kurambi sawariga duvvamu namaz kurambi adives mi namaz algon men ada koreve gotenno emme taqwa veri mi hum ves sihhatu salamatu huriya namaz tani daturakan arafim namaz kurmenni miki evves halegga lui fasihenno mi islam diinuge ebba unikollu allah ge rasul allah subhanahu wa ta'ala ekalange rasula nudevva lui fasihegga algon men kanno hife باقي هريها كم اسمها لوي فسه زكاة بلوا أهركو إفهر تما اللي بيجينا مداتك ضروري حاجة تفدافا باقي وين أهرف فري إيه نصاب هم واكم وانا ما باور مدلون كودا إتكول إكماكو ميغاو مغا ألغون مغا ساتيك percent إسلامي دعوة كورا غاو مغا مدو ويفاري وري نونيا زكاة غدانو كوري تبي فلون نينجينك رودا بار مسدوهم ام مسدو تيريس نوتا اون تيريس رودا algon men mihi fanjehini kihine fatis namada bangi gonden ka boy hadan anikol magribuge bangi jehuma ga wagutu kalam barawarka gadiru ginawege ekamako jaanum waruhunna mihun emihunge masekkettakuga emihunge vyafariya emihunge duniyege mashghul yogen ebode bara gadiru tera gadiru saada gadiru kaaychekkan handannuwe massalennu ekamako ramdo masama e warabbodu massale rodennu hifa mitarjaga insanu ni hajj hame halu ifase ekamako musandikama mudaverikan as atun ara faabagen damwi hajj dan tawfiqe hewruge kuldan kamen nolibe chutti heda kollan komme harako duniyege tam mitana gos ha hun lakkan rufiya tala dubwada ekamako hajj kannode umra kannode e wajib aday nokore emme fon gos muskuliwe balihadu derave atuga mudale netunima darin laar dakkan jeheni er nuhore daha ware bay mihunge halu hunna gotiki everum ves nogos maruwegen ebodena usbillah islam din kitame wara lui fasiha vies insana e lui fasiha ge haggu managa no hifanama e lui fasiha kanwa
ehnu to wani algon menge terege bole maamati degree tan nagafati be mi e kihawarege degree etto ei Allah rasula yewures mati degree ekkaman eba mi hunge amalu takum buna kahla ehmi ma Allah rasula kandalu ba fa minganda wure Allah rasula devwa fa lui fase hawra bodal lui fase kodden e bole deenuga kandali fa akantaka wure bodal lui fase kodden e bole bay mi bunam ves bune timanna tiya ba mi hunna midin lui fase kolle den men huri he men waraf fase amalu kolle ve got timanna mi kha kuto din lui fase kodde Allah rasula lui fase koddewa fa waraf wure bodan evves insana ka lui fase hen nokotteve evves mihaka adi evves mihakan ikhtiyar ne midinuga uni ituru kurumge hemvima bay mihun mi lui fase haga hifagen tibe bay mihunge gatuga heyokanta tawge wahaka dekkima warar ruliyade bay mihunge gatuga namaz kurashe farofas namaz kurashe namaz dashe namaz alak nuwane tiin urakka tere birueri kameke bunima lui fase hage hujjatuga hifagen ekamun rekem maseke kure hama egota waragina dini wajib tak ala adi bayin haram kantatan nukuruman amuru kure unima hama mi hujjatuga deenuge lui fase kamuge maanaga ekantatta kuramungende mi evsalega najat falah libena maginnu mi islam dina makaru hetu hembima lui fase hage maanaga lui fase hage namuga Allah ge shariyan ikkiba kottima hitan eriha gotakan ulumaki ei deen badalu kureveni e deen uni kureveni e fadami hunan Allah subhanahu wa ta'ala la'na lavva wa haykurawani kunu qiradatan khasiin tamami nikamati wegamwa makuna badalu washe amru kurevi mi fadabaik yahudi deenuga Allah subhanahu wa ta'ala kamen haram kurawwa finama kommeves bahanaen hadagen makaren hadagen eya ekan eba mi hun kure honihir duwahuga masifun Allah subhanahu wa ta'ala nahi kurevi mai mihun kanta kurigo tibe from handan hunna honihir duwahuga mahenno hifa honihir duwahuga ekam Allah subhanahu wa ta'ala eba mihun imtihanu kurevi honihir duwahuga mas antaka ichi bodeti ginave masta ginave ola ala onnani hemi maketin no emi mihun hadaagotaki honihir duwahuga mas anna wagutuga eichi den amburan udeve gotta daajaha mali jaha hada bat aditta duwa sifani kiharangalu bahana etto bunevene algonmen honihir doha kuno hifame mai aditta doha masifi algonmen ge terega se bole mikahadami Allah haram kurawwa fa wa kantatan oluwa lagen makaru hadagen kurami miba mihun mifada mihun Allah subhanahu wa ta'ala walu janawaran eba mihun ge sura badalu kureve hemvima mi mawduga algondu num ves bawaru mihun wahaka dakkani kan inge ekamako algon men dannanje lui fasehage maanaga medumenuge maanaga oluwain no leve egotaki wallahu ya'lamul mufsida minal muslih mi maqamuga horegen Allah kiyagen rasul kiyagen lui fasehaye medumine kiyagen oluwa da fi miheko ena jahilun nan oluwa da fa Allah kan oluwain no levene wallahu ya'lamul mufsida minal muslih islahu genamuga fasad kura mihunge kantatan Allah subhanahu wa ta'ala molad dene wadigan hembima lui fasehage namuga deen oluwala mihun nakare makare no hedena adi evves mihekan e kadange deen oluwain no leven amma mi gota lui fasehage na jais faada algon men tere ganaga mihun eba mihun haran kamege wahaka bunewunima meveni kamen nukurashe eveni kamaki gos kamake bunewunima hama dimala bune tiden hadaha undagu deeneke domi hadaha undagule de midinuga netta hemvema ufa kolleve kos maja kolleve kos mihim buna mihunge bol kiha bodu undagule undagule kavani kombe katto Allah subhanahu wa ta'ala iman wa mihe kavani undagulaka Allah deke birueti nuwa mihe kavani undagulaka Allah subhanahu wa ta'ala ge sharia qabul nukura hita kavani undagulaka munafiqun naka nuwane vesale ga midina ki lui fase hadinaka kafirun kas nuwana midina ki meduminuge dina kashe mu'minunna muslimunna hagigatuga iman wegen hunna mihakan gene mid
මෙදුමිනුගේ දීන්ක මේ ලුයි ෆසේ හදීන්ක එහෙම වීම මීහකු මසෙක්කෙක් කරමුන් ගොස් බංගි ගොවීරුගා ඒනග මසෙක්කෙන් හුට්ටාදෙන් ජහුනීම නුවත මිස්කිතද්දාන් ජෙහිගෙන් ರೂಢಿ ಅರಾಗನೆ ಗಮುನನಿ ಕಿಹಾ ಬಡು ಬಲಾಯಂಗೆ ಲಾ ಹೌಲ ವಲಾ ಕುವ್ವತ ಇಲ್ಲಾ ಬಿಲ್ಲಾ ಕಿಹಾ ಬಡು ಬಲಾಯಂಗೆ ಬಂಗಿ ಅಡು ಇವನಿಮ ಮಿವರ್ಗ ಬಡು ಕುಫರು ಬಹೆ ದುದುಂ ಬೇರು ಕುರಿಯಸ್ ಮಸ್ತದೆ ನೆತೆ ನಮಾದ ನುದಾಂವಿ ಕಿತಂ ಮೀಹು ಉಳನಿ ನಮಾದ ನುಗೊಸ್ ಬಂಗಿ ಗೋಯಿಮ ಮಗುಮಚ್ಚಕಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಲುಯಿಕಮೆನ್ ನಾದೆ ಬಾಜಾರಕಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಹಲ ಫರಗೆನ್ ನಾದೆ ಎಗೆ ಮಾಣೇಕಿ ನಮಾದದ್ದಾ ಮಿಹು ಮದಿಯೆ ಅಳಕಂ ಕುರಾ ಮಿಹು ಮದಿಯೆ ಕದೆಯ ಕಿವೆಸ್ ಹೇಗೆ ಮೀಹೆ ದೆನ್ ಕದೆಯಸ್ ನುದಿಯಾಮನಿ ಮುನೀನು ಏಕಮಕು ಏನೆ ಕೆನ್ನು ಏನಗೆ ದುಲುಂ ಬೇರುವಗೆಂದಿ ಕಿಹಾ ಬಡು ಬಲಾಯಂ ಹೆ ಬಂಗಿ ಗೋಯಿ ವ ಇನ್ನಹಾ ಲಕಬೀರತುನ್ ಇಲ್ಲಾ ಅಲಲ್ ಖಾಶಿഈನ್ ಏನೆ ಬುನಿ ತೆದೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಬಿರುವತಿನು ಆಕಲಂಗೆ ಈಮಾನ್ ನುವಾ ಮೀಹಕಂ ಈ ಬಲಾಯ್ ಹಿಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಹಿ ಕುರವನಿ ವ ಇನ್ನಹಾ ಲಕಬೀರತುನ್ ಇಲ್ಲಾ ಅಲಲ್ ಖಾಶಿಈನ್ ನಮಾದಕಿ ವರಬ್ಬುರ ಬಡು ಎಚ್ಚಕೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಬಿರುವತಿನು ವಾ ಮೀಹಕ Allah subhanahu wa ta'ala ke lobiwa alaka ekalange kuttamwa hivwa insana ekalange baddaluma madama ummeedu kura ala ene namada ki bura ichennu ene hunnani namad wogutan intizar kokkon ene burawani namada duruwan jehuni namad kollage masakkata dairu enage mind hunnani fresh kon enage visnu hunnani taza kon enage hashiganu hunnani hamajiv masakkatuga ginairu olemve bangi nugwa fi mun enage massa ene ನಮಾದುಮತಿಂ ಹಂದಾನೆ ತಿಜ್ಜಿಯ ಏನಗೆ ನಫ್ಸಂ ಉಂದಗುವಾಣಿ ಎಹೆಂ ವೀಮ ಅನೆಕ್ಕಾವೆಸ್ ಅನೆವ್ವಗುತ ಮಿಸ್ಕಿತ ಗೊಸ್ ನಮಾದು ಕೊಲ್ಲಿಮ ಏನಗೆ ಅನೆಕ್ಕಾವೆಸ್ ರಿನ್ಯೂ ವಿ ರಿಫ್ರೆಶ್ ವಿ ತಾಜಾ ವಿ ವಿಷ್ಣುಮಾ ಎಚ್ಚಿ ತನವಸ್ ವಿ ಎಫದ ಮೀಹ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಹದರತ ದಿಯುಮ ಮಸಕೆ ಕುರಾ ಮೀಹ ಏಕಮಂ ಉಮ್ಮೀದು ಕುರಾ ಮೀಹ ನಮಾದಕಿ ವರಲ್ಲು ಇಫಸಿ ಹೆಚ್ಚೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಮೆದು ಮಿನುಗೆ ದೀನೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ವರ ಫಸೆ ಹೆಚ್ಚೆ ಎನು ಮೀಹುನಂ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ವಾಣೆ ವರಬ್ಬುಡು ಎಚ್ಚಕ මෙබෑ මිහුන ෆාෆෙක් කර විජ්ජේ කනුවාන එවස් කමක එකමක මුමිනුන ෆාෆෙක් කර විජ්ජේ වර බොඩුකම් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවණි මුමිනක ෆාෆෙක් කර විජ්ජියා හරාම් කමකන් අරගෙන විජ්ජියා ඒනෙන් හීවේ ෆර්බදෙක් කොඬ වලාගෙන් ඔලෙවේ බුලුක අපට ෆර්බදෙන් ඒ වර බොඩු පුරයි මුමිනක ෆාෆෙක් කර විජ්ජියා ඒගෙන් තවබා නුවේ කෙතෙන් නුවේ එහෙනි ෆර්බදෙක් කොඬ වලාගෙන් ඉන්සානෝ කියන්නේ මුලේනේ එහාබුරයිච් එකමකු මුනාෆිගා කාෆරු මීහා ඒන බොඩ තිෆාෆ කොෆා එනෙන් හීවාන මෙස්සෙක් ගෑගේෂින්නේ ෆොලාදිම නිමුනි එවරුකම අදිකියේ ඒ මෙහිවසේනේ මා උඳගු කුරේ ෆාෆ එකවර එක මුමිනුන්න ෆාෆ කුරේජියා ඒ බොඩුකම එකමුගේ මච්චන් හිතාම කුරේ එකමු මච්ච කම්බඩුවේ එකමු සලාම වෙවෙන ගොතකම දුවිස්නා එහෙම වීමා එයි හගීගතුගා අල්ලාහන් ඊමාම් වා මෙදුමිනුගා තිබේ මිහුන් එබෑ මිහුන දීම් වාන වර ලුයි ෆසේ හෙච්චක එබෑ මිහුන දීම් වාන මෙදුමිනිග එච්චක දීනකි ශරියාතකි එවස් ඉන්සානගේ මිල්කෙනු එවස් මිහකන් ඒගා හිතන් එරිහා ගොතක ගොක්කියා ෆාඩු කියනු හෙදෙන එහෙම වීම ලුයි ෆසේ හකන් නුවත මින්ගඩ කන්තතවුගා කඬ අලානි එවස් හාලිගා මිහුනනු අලගොන් මෙන් අමිල්ලේ කනු අදිකියේ Allah Rasula kandalu bafawa mingadu ei mingandaki ya khilafa mujtahidak ilmu eriyaku shar'i sarih nass nek kamigga ijtihaduko kamigga luifasi hakurun mingande kandalu ei mu'tabar fiqh werinna fiquge usul taqmacha binako kofina maiki masalenu ei ilmu werinna ijtihaduge ahlu werinna Allah subhanahu wa ta'ala de wafa in ikhtiyar ekamaku midarje nudamihu midarje nuforamihu حقيقي علم اللي بفنواميه أدي إفس إنسانك تيماغ عمل نفسه اعتبار كراك نوان تمنى كي إمم مولو ميهاي تمنى كي مكان كوري بدان ميهاي إيجي ترى التواضع وريوانجه بيروتي وانجه الله قدينه قا حكم الكراء إروقا تيماي كم يقيني علم إنما إكم قا بدتي علم ورين دبا فوا فتواتك كان كما بالنجه يقولتكي إفس سالك على من لوي فسيها كيفو مغا نوات مفد فتوات الدين مغا نادر فتوات قبول كوجن نوان غريب فتوات غريب بست هذا خلاف فتوات أي علم ورين إيجا هيفو ما أيان عمل كرم منا كراك هم بما زمان السر رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان السر سلف الصالح منهج متيجا
මෙදුමිනුගේ දීනා ලුයිෆසේ හාගා ඒ ඔයිග්ගතන් හිෆමුන් උම්මෙන් මිහා තන දතුරු කොෆා වණිකෝ කුල්ලියක කොම්මෙ දතුරක වලගොන වෙස් මාලේ අරාරෙන් බොවේ දුවහක අඩුනා හවරුගේ ෆතුව දුවහක වෙස් ඉස්ලාමී උම්මතුන් අඩු ඉෆා නුවා කහද ෆතුවාත මාෆ් කරවාති මිෆහරු අලගොඬ මාලේ ආතනෝ කුජ්ජකු බුණී මිහාරු බෝලේ මාදිතරේක ෆතුවායි شيخ تقرير كورفارو شيخ فردا كورنجيكم ميدرجه فتوى بيروتي وانچه نالغون منگه تريغا ديني واهك دكايروس اديا خلاف بس تبونه امتوغا ميها تنن علم وريكو نبنا كالا فتواتا دي هداگن نوان اديكي اي ميدومينون كسالاگن ديوموگه سبب تندور نبلا نونيا علمي همتك نويسنا ديني واهك تدكما امن فتوى دينو موگه نوني امن دينوگا گوكيو موگه اصول گنگولمكي algon men kudi ilmu warin masake koranje hene bodati ilmu waringe mu'tabar ilmu waringe ilma balan lui faseha kandala eruga lui faseha kodde eruga fatwa tan hada eruga fatwa ta mi honna de eruga jehene bodati ilmu warinna ummatuge mu'tabar fiqh warinna usul takabbala henuniya evs phd en evs masters degree evs degree en otumaki nuwata mihige magamen otumaki eneka deenuga luifase hitan eriha gotaka beenu ha gotakan hedene echenu luifase ki allah rasula kandalu wafawa ecche ehmbima la dini almani mismihum ebamihunge company taka nuwata ebamihunge masekkata neengi tibegen wes algon menge terega bay mihunna ebo masekke kore luifase hage namuga islam deenuge shi'ar tamulin indiras kolla islami sharia mulin nattala islam deenuge nam wes kiyun ebamihun ebo mana korumunte ehmbima algon menge miyun hus muslimun ule gawmegga islami gawmegga kommes warakan adi ehem muslimun ola mi gawmaki islami gawm mi gawm gawlani muslimun ehem wima mitanuga muslimun ulene goin kanda alan muslimun na gaanun hadan hebugine yahudi nasara la dini mihum almani kihine to din algon munge kantaddani ifve salega islam dinuge kantatta kandalani allah rasula fiyawa hem faratennu den allah rasula geneste wi ilmu salafu salihunge magun unge nigenti bi bodati ilmu ringe ijtihadata adi ummatuge ijma ya khilaf algon men kanwen egotun islami shariataki huriha zamanaka huriha makanaka furihama wegemwa meduminuge barabar ega evs abennen shariat ekkamuga muli islami umme vani ijma huriha ilmu ring ittifaq we wada gannawa den irukolakun tanakun kommesecche kiyawagen kommesecchen hadagen nukunna kommes doctor ki evvesalega islam dinuge mi haqiqen olwaduma maseke kurikamugavies algon menna oligen waanaka menno miharu mi laqabta ginave nuniya shariatuge wahaka hitan eriha gotaka dakka mihun ginavegen gos anen atan ala ahmiyati henwima komme mihaki dini wahaka dekkiyas algon men aduwa hamwane mihennu algon men jeheni allah rasula kandalu wafawa haggu tedumagu gatiben haggu minganu gatiben deenuga kandali fawa huriha kame kandali fa oi gota barabara nassa eggotan ada kurma maseke qurani lui fasiha devwa fawa kankamuga lui fasiha ge hifani erun algon men naki insha allah tedumagu gati baykawani evsalega rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sariha ibarat කීර්ති කුර්ආනුගේ සරීහ ආයත් වකි කමකන් හුකුම් කඳ එඩීම දෙන් යා ඛිලාෆ වමකි මෙදුමිනෙන්නෝ අලගොණ මගේ තෙරේග මිහාර වරක් ගින බයික ගබූලු කුරෙවේ නූනියා තසවුරු කුරේ ෆොන්නනි කීර්ති රසූල සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ වරක් ගින සුන්නතන් අලගොණ මගේ තෙරේ කුරී ගන්නේ මරුවේ ගොස්වා සුන්නතන් අලුම් ෆෙනුනීම මිසාලක තුඹුලි මාෆ්කො තුඹුලි දිගු කුරුන් nuwata fatlunu faakuri firihenulla ge libas tambikashi macca khasako kudakaluwa hame nuwata kashimaccan hurun adivis mikala bawaru sariha sunnatun safuko kandaligin engen huri bayek kantatta ekan kaman amalu kurumaki ei meduminun kassalu mekkam ehem wima algon menge terega warak gina bayako medumina kabbalani waki style kan huru ehem wima
boys waki mingandaka koshafa tumbuli ves tuniko wara riti ko koshafa waragena him bunaj tumbuli chitan kola riti ko koshafa behettu waki wattarakan akkurues eddigus gamis lafa begi ko fanuata tayala adi fakuries ma bodam maccan nunaga kudakot tambikarin tiriya bahatta daf waki style ak migota tibe mihunne mi meduminuge mihunnaki mihen tibe ilmu erinne meduminuge ilmu erinnaki algon mange terega kiyawagen tibe ilmu eringe tere waragina tumbuli tuniko koshafa tibe beflo fatlunu fakuri maccan nunanga wa beflo mibuna waki style ak tibe beflo ekamako haqiqatuga eiki meduminennu meduminaki Allah ge rasula dekkevi medumi hitama eki mige bayem miho waram madu bay ule ebami hun etibe style ei sunnakama nuni ei huddago ekkama nuata ei kama rangal gotaki enu ngeg gotaki haddu fanala diun kama bayan koddemi soriha safu sunnata khilaf tumbuli maaf korumaki eggotakas nukosha diu korumaki haddu fanala diun nuata bo digu korumaki haddu fanala diun libas kashimaccha nuata kudakaluwa haman ufullumaki haddu fanala diun migotadde medumine nun evves halegga algonmenge terega mi onna style akki kirti rasula de ki style enno ekalega fano mur korawani tumuli digu kora ekalega fano ge istari folo digu korevvevi ekalega fano boduga fagudi ves eluvvevi ekalega fano ge libas tunnani karimaccha hamaya kudakaluwa hamaya eiki evves halegga meduminun kassalumaka mihaku kineto tasawwur qur'ani ekamaku mi ves algonmenge terega bayaka visneech එහෙම වීම වරක් ගින මීහුන් ඒකි මින්ගඩු තක තිබේ ඉල්මු වරින් නත්තබාවේ ඉල්මු වරින් උලේ ගොත ඒ ගොතක් තුඹුලියා මති මහා තන්තන් හදා එහෙම වාන ආමුන්න එකමකෝ අල්හම්දුලිල්ලාහ් අලගොන මගේ තෙරේක වරක් ගින ඉල්මු වරින් නකි එබෑ මීහුන් කොම්මස් උසුරකා හැදි කොම්මස් කමින් අදි කුරියස් නුකුරියස් රංගල මීහුන බුනේ දේ මීහුන් කීතෝ වාන තිමා කොම්මෙ සබබකා හැදි තුඹුලි දිගුණු කරවෙනි නුවත මාෆ් නුකරවෙනි තුව නුවත තිමා නුද කෙනි එයි කොම්මෙන් කරංචේ කමෙක්කම එහෙම් වෙච්චි යාවස් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එංගෙවි කො බයන් කොද්ද විදානන එකලේක වන අමරු කුරෙවිය දිගු කර අසාබේකම් දිගු කුරෙවි අයි සලෆු සාලිහන් තුඹුලි දිගු කුරෙවි ඒ හද්දු ෆන්නලා දියුන් කම සිෆා කොග්ගෙන් හේවනු වානතු හමානෙක් කොළුන් ෆෑකුරි තිරීගාදි බෙහෙට්ටුනු නමවස් තිමාය රීති නූනියා කොම්මස් උසුරෙන් ඔති එකන් ඒ හරාන් කමකන් නොවනි යෝදෙන් කොම්මස් කල් දලීල් තකුන් අමිල්ලේ ගොතන් හදනි එකමකු එහෙම් මිහුණන් ඔලවානුලා එහෙම් මිහුණ බුණෙදෙන්චි හේ තිමන්න මෙහෙන් හදනි මිහෙන් වෙගෙන්නේ එකමකු රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අමර කරවාවති මිගොතර හේ කලේක ෆාන අමල් කරවෙ මිහෙන්නේ ඒරුන් දීනුගා මේ මෙදුමි නුවත දීනුගේ හගීගේ නෝලේ ඒරුන් දීනුගේ හග්ගු නෝලේ එහෙම වකි මීහකු මියුම්මතුගා එවස් මීහකු නොහුන්නාන එමීහකි කණ්ඩායලගෙන් නමූනා එක්කම අලගොන් මෙන් බලංචේ අධිකියේ ඉල්මුයරි විජ්ජියා ඒන බයන් කුරා හග්ගු එයි අලගොන් මෙන් හිෆංචේ හේති ෆහරගේ ඒනගේ හොරදාන ආබු කමේ ඒන ෆහරගේ සබබක හොර අමදු නුකරේ දාන එකම අලගොන් මෙන්නක උසරන්නුන් එයි කියේ එයා ඛිලාෆුවා එමීහුන්නා ඛිලාෆුවා නෝද වකි ෂේහකා ඛිලාෆුවා එමෙන්න කිම ගොරේ තිව එක්කම හදාකෂේ එයි මෙදුමිනුන් කස්සාලු මෙක්කම හදාකෂේ එම්වීම දීනුගේ hagigi minganu medumin ei Allah kandalu wafa miyon minganu miyan amalunu kura mihonnaki hagigatuga minganu gati bebaynun eba mihonnaki waran norakkateri daraje ekadabai algonu midannawani meduminuge namuga diinuge ebba du kolla mihun wajib ta du kura mihun haram kantata lui fasihage namuga kura mihun ei evvesalega meduminennu eba mihonnaki fotuge effekki bay iman fa anik fekki bay kafaruwa mihun mi nurakka terika hem algon men vislan jehen afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd Allah subhanahu wa ta'ala yakon eba mihun fotuge ebbayan iman fa anik bay kafaruwani heje egmane ki Allah subhanahu wa ta'ala wajib korwe huriya kamen algon men che amal korwe to bala nota qabul kora ebbayan amal kofa anibba ya mulin kandaligin idikola maseke korum ei hudda kamennu එහෙම වීම මෙෆද මිහුනන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉන්දාර කරවා ෆවනි අදිකිය මෙදුමින් ගඩකි අල්ලාහ් බාවා ලෙව්වා ෆවා දීන ශරීයත මියා එකු ගවන්න වනු එහෙම එකදන් ගමරු කරවනි යා අයියුහල්ලදීන ආමනු උදුඛුලු ෆිස් සිල්මි කාෆා දීන මෙදුමින වන්නාෂේ බෙත්තෝ
ඉස්ලාම් දීන මෙදුමින වන්නාශකේ අල්ලාහ් වහිනු කරවා සවබකි ඉස්ලාම් දීනකි මෙදුමින් ගඬු ඉස්ලාම් දීනකි එම්මෙ ෆුරිහමදී එහෙම් වෙගෙන් මෙදුමිනේ මි කියනීස් එහෙම අල්ලාහ් වහී කරෝනේ උදුඛුලු ෆිස්සිල්මි කාෆා තියබෑමි හුන් දීන වන්නාශේ එකුගා ෆුරිහමය අල්ලාහ්ගේ හුරිහා ආයත් තකන් ඊමාන් වේ අමලු කරන් රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හුරිහා හදීස් වල තකන් ඊමාන් වේ අමලු කරන් එගොතන් ඉස්ලාම් දීන වන්නාශේ එක්ගොතකවස් මෙදුමින් මින්ගඩු දෙබයි බහාලාෆා සතේක වංශහ බහාලාහෙන් ෆර්දු ෆස් නමාዝ දෙබයි බහාලාෆ බයි මිහංග බෝල දෙනමාද කොල්ලාම තින් නමාද කොල්ලාම ෆුද්දාලාම ඒ ෆස් නමාද කොරඤ්ඤයි තංකොල බොඩුවරේ එගොත දෙකේ මිහංග බෝල හුරිහා කමෙක් කුරන් ඔලෙඤ්ඤා හුරිහා වාජිබ් තක් අදා කුරුමකි ඒ තංකොල බොඩුවරෙක්කම බුනාමි මිගොත දෙකීගේ නොවන අල්ලාහ්න් කණ්ඩ එළුවි එකන් එහෙම් වෙජ්ජයි බොඩුවරේ නොගේ ඔන්නං ජෙහෙමින්බා හරාම් කොරෙවි කිතම බෑවර කම හරාම් වේ සරීහකොන් එගෙන් හුරි හරාම් කන්තත්ත එකන් හරාම් කොරෙවි අල්ලාහ්ගේ රසූල එහෙම් වෙජ්ජයි බොඩුවරේ නො මිසාලක අංහෙනුන්න අත අජ්ජෝඩකොන් හිලි අංහෙනුන්න සලාන් නුකුරාතිවේ ඒ මා බොඩු කම මා බොඩන් හද්දු ෆනලාතිවේ බයෙන් එයියති අංහෙන් කුජු අද්දිකොල්ලි සලාම් වෙස් කොන්නලා නුවත බොඩති මිනිස්ටරුන් බොඩති මුස්සන්දින් බොඩති මගාමුග තිබේ බේෆුළුන් ඒ බේෆුළුන් වඩාගෙන්නේ මමි ස්කූල් තකා හෙල්ත් දායරා තකා සර්කාරුගේ මුවස්සිසා තෝග තිබේ කුදින්ගේ තෙරෙන් බයෙන් අංහෙන් කුදින් සලාන් නොකරීම වරන්නු බෑක රක්කි බුරුවරි බොඩාමි අල්ගොන් මෙන් දෙකේ තිබේ ෆුළුන ෆා ගවන අල්ගොන් මෙන් එම්මෙන් දෙකේ වර රුලියන්න අංහෙනුන් එබූලේ කීවෙගෙන් සලාන් නොකරයි Allah subhanahu wa ta'ala ge rasul sallallahu alaihi wasallam salam nukure vevima ekadege vanu edekke vi mingadu den algon men kiwe to kuramme ekadege vanu salam kurum mana kurevima den algon men kiwe to salam kuramme assalamu alaikum bunevene wa alaikum salam bunevene ekamaku ata ajjodu wan komme jeheto ಸಲಾಮುಗೆ ಬುರಿ ಬ್ಯಾವರ್ ಒತ್ತರು ತ ಕರು ಜಸ್ಸಾಲುಮಾ ಕೊಂಡು ಜಸ್ಸಾಲುಮಾ ಕೋತಾಫ ಜಸ್ಸಾಲುಮಾ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ಬಾವತ ಕೊಂದು ದೆಜಿನ್ಸು ಸಲಾಂ ಕುರಂ ವಿಜ್ಜ ಕೀನತ್ತು ದುನಿಯ ವಾಣಿ ಏಕಿ ಬಡುವರೆನ್ನು ದೀನುಗ ಕಮೆ ಮಣಾವೀಮ ಏಕಮೆ ದೂ ಕೊಲ್ಲುಮಕೆ ಈ ಬಡುವರೆನ್ನು ಏ ಒಣ್ಣಂಚೆ ಹೆಮಿಂಗಡು ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಮುಳಿ ಗವಮುಗ ಮುಳಿ ಹುರಿಹಾ ತಣೆಗ್ಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಲವ ඒ අඩුනාහම් වෙජ්ජියා ඒ අඩුවම කිනු බෑකමෙක්කම බුණ විචියා ඒ වරබ්බොඩු මිංගණු කස්සාලු මෙදුමිනකි ම්යුසික් වස් අඩුවහම ලව වෙස් කියමු ඉස්ලාම මාර්ගස් ග නමාදවේ ඉමාමකම් හුන්න මීහා තිබෙවලු මිසාලක නමාදන් අර බංගි ගෝවාලිම නමාද කොල්ලාගෙන් අලිමස්කානි වද ගෝ සෑතට්ටේ බෝලන් ඉෂිනේරු ගෙත වදන ෂෝයි ඒ ෂෝග හොර්දාන ඉමාම නමාද හු කරු මියා ලව කිය අජාබෝගෙන් නො එක්ගොතකස් මිංගණු හැම එතනුන් නුකුමගෙන් බොරිජ්ජාලන් අන්න එරුගා එකහද ඉමාම කොහොර දාන මිසල් අංහෙන් කුජෙන්ගේ අතන් ඇල්ලාගෙන් කොෆී තට්ටින් හිපාගේ ඒ හුද්ද හියවන්නතෝ අල්ලාහ්ගේ රසූල නහී කරවීම දෙන් ඒ නහී එකමුග ගබූලු කුරුන් ඒ මින්ගණකි මිෆද කන්දත්ත නුකුරා මීහා ඒ මින්ගණු කස්සාලා මීහා එකම ඉදිකොළ හදා මීහා මී මින්ගණු බේරුවා මීහා මින්ගණකි මෙදුමිනකි අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා අමුරු කරවා බාවලවා ෆවා මින්ගඩු අදි ලුයි ෆසීහ කමකි අල්ලාහ්ගේ රසූල අල්ලාහ්ගේ රසූල කණ්ඩාළුවා ලුයි ෆසීහ කොද්දවා ෆවා මින්ගඩු එගොතුම් රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කණ්ඩාළුවා දක්වා ෆවා නමූනා එයි මින්ගලකි ලකද් කාන ලකුම් ෆී රසූලිල්ලාහි උස්වතුන් හසන තියබෑ මිහුන්නට්ටක ෆුරිහම වෙගෙන් වා නමූනා එවනි අල්ලාහ්ගේ රසූලාගේ එකලේග ෆාණු දක්වා ෆවා කොම්මෙ එච්චකි එයි හගීගතුගා මින්ගණකි එහෙම බල්ලවා අරාබියකු රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අරිහන් ඇස් දන්නවනි අල්ලාහ්ගේ රසූලයි කලේෆාන් නබී කමාගෙන් ෆනු වී කාකුතෝයි රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ජවාබ් දෙවි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙන්නවි කොන්කමෙත්තෝ එකදාංගේ වාජිබ් කරෙවි හදීස් වල කරෙවි රියකා දුවල් ෆස් නමාදේ දෙන්නවි එවුර ඉතුරු නමාදු කුරන් ජෙහෙහියේ එබහි වාජිබ් හියේ රසූල හදීස් වල කරෙවි
නූනකේ කලේ ඉතුරක් කරන්නේ දෙන්නවි අල්ලාහගේ රසූලා දෙන් කොන් කමෙත්තෝය හදීස් වල කරවි zakat දිනුම අහරක වෙෆාර දෙන්නවි යවරේ ඉතුර දෙන්ජි හේ රසූලා ජක නූනකේ කලේ බේනුමියා දෙන්නවි අල්ලාහගේ රසූලා දෙන් කොන් කමෙත්තෝය හදීස් වල කරවි රෝද හිෆුම එම්මස්තොස් රෝද හිෆුම රම්බෝමගේ රෝද හිෆුම දෙන්නවි යවරේ ඉතුර හිෆන් ජෙහෙ රසූලා ජක නූනකේ කලේ බේනුමියා දන්නවනි දෙන් කොන් කමෙත්තෝය අල්ලාහගේ රසූලා හදීස් වල කරවණි බයිතුල්ලාහ යගොස් හජ්ජෝ උමරුන් ඉෆාර හජ්ජෝ යවරේ ඉතුර කුරන් ජෙහෙ නූනකේ කලේ බේනුමියා හරාබි මීහා إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاريهم إمري وداعن دمون بناني والله لا أزيد ولا أنقص الله غندي بنا وتمنى مية ورا إترفس نقرآن में उन्नीस نقرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم की कहता हदीस में कुरे में أفلح الرجل إن صدق एमिहा कामयाब वज्जे ना हेदी तेदिक कम गवान الله أكبر बल्लवा मिंगनु कंड एळुवे गोई والله لا أزيد एमिहा बना तिबन इतुरे नुकुरान मसले ने इतुर नुकुरिया कस वाजिब अदा कुरन एना अज़म कोफी वला अंकुस अनिकोलम ए दन्नवनी की कहतो वला अंकुस उन्य नुकुरान अलगोन में नेंगेनी कुरीबा والله لا أزيد इतुरे नुकुरान में इतुर नुकुरा बे में नवसिंगे इतुर नुकुरा එකම කොේනා එබුණනි කීකේ වලා අංකුස් දිමන්න උඤ්ඤෙවස් නුකුරාන මේ මදෙන් නුකුරාන මේ අල්ලාහ් බාවැල විගොතන් එකලංග අමුරු කර විගොත බරාබරක් කුරාන මේ එතන් කොළ සල්ගොන්න එංගින් ජේන නුන්තෝ උනිනු කොක්කොර එමීහා රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම දෙව්වේ විතස්කියා අෆ්ලහ الرجل එනා එගොතුක මතිග සාබිතු හුරජියා අෆ්ලහ කාමියාබු වෙච්චි بما الله سبحانه وتعالى كلامه مدين لفوا فوني واجب كروا واجب تواجب كروا حرام كنت حرام كروا مستحب كنت لفوا مكروه كنت لفوا فوني ورفرهم وتك مولي شريعه فني هريها آدم كدرينا حفظه كما يكوغا ليفسه كما يكوغا قبول كروين في مارك الله ألقون منجي هريها واهكي خلاصة الله سبحانه وتعالى آية وحي كرباني وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير الله أكبر إلهي وحي بس ولغ فونك ما ميركم إنسانك تصور كربين ما إن الله سبحانه وتعالى كافر نوان إكلانج دينا مدوغا فروا كودا نكران إكلانج دينا مدوغا ميها مكر ويرين نوان الله تبارك وتعالى أوغا وانتك إمي آية بڑ قرآنكم وحي كربني وجاهدوا في الله حق جهادي مؤمنون مسلمون الله حتى كلانج دين حتى كلانج إنجي كنتتن أدا كرمغا حرام كري كنتتن دور هلومغا جهاد كراشه مسك كراشه هيور كراشه حق جهادي إكان الله واجب كربا أمر كربا فواغتن حق وجم واغتوغا كلانج دينوغا مسك كراشه هو اجتباكم كلام رحمته أوجا وانت كان انتهاء يوريها إنسان كترين كلام تبامهم هو وافيتي واني الله أكبر ملة كترين ملة الله سبحانه وتعالى هو في إنسان كترين ألقون من الله سبحانه وتعالى كلام دين ميواني هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج تيمان الله تبامنا مدينو كيفس حرج كيفس بلاء مصيبات عندكم نلفمه ملة أبيكم إبراهيم تيبامي هم جمي ملتك تيبامي هم بابا إبراهيم عليه السلام بس دبي ملته توحيد جميلة الله إكوان تكوي كلامي اللي فسيه كما يكوجا أرام يكوجا ألوكان كرومجي ملة
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا එකලාංගෙ තියබෑමි හුන්න නන්දෙව්වා ෆෑවනි ඉබ්‍රාහිම් අලයිහිස්සලාම් ගේ උම්මතවස් තියබෑමි හුන්නවස් මුස්ලිමීන් මුස්ලිමුන්ගේ නම් අල්ලාහු අක්බර් අල්ගොන් මගේ තෙරෙන් කිතම්මියන්තෝ මුස්ලිමු මේ ලෆ්සුගේ මානනේංගි දවා කරන් කියමන් තෙරියා බෝලබා කියමන් ගන්න අලා මේ මතිවරි මෑවගෙන්වා මතිවරි නමේ මිනං මානයයකු ගලගොන් මෙන් ජෙහෙන දක්කන් අදහ කරන්චේන හකීකි මුස්ලිමක වෙවේතෝ මසෙක් කරන්ජේන හුව සම්මාකුමුල් මුස්ලිමීන මින් ක්බලු වෆී හාදා ඒ මිහිසාබු නිමුනී කිනු ලියකූන රසූලු ශහීදන් අලයිකුම් වතකූනු ශුහදා අලන් නාස් qiyamat duhuga Allahge hadratuga Allahge rasulun ebamhunge ummata idikola ebamhunge ummatuge maccan hekiwan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hekiwe wada gannawan ekalege faanu mi lui fase hadin mi meduminuge din midin eggotan Allah baawale gotta darrage minbarus uninno kon algon minama for koddin kama hajjatul wadaga duhuga kalege faanu sharia furiyama kurabba Allahge hukumtan iwwa hadis ful kurabwani falyuballigh ala fashhad dannare hekiwar tiyabamihun heki demuhe asabe kalun aayke denne me Allah ke rasula denne Allahumma fashhad hadwa abadu kore ilahe hekiwe wodi ganna ware timan kalege faanu ibaras kalange din for ko devwa fime Allahu akbar wa takunu shuhada ala an-nas evarakunu ni menadi algon men emmenna kiyus hekiwerin kamuga Allah ge hadwa to hutten cheen ehen ummataka khilafa Allah subhanahu wa ta'ala baawale vidinaki haqqu din kama ekalange devvi medu mingadu kama lui fasi hadinekka edina kafarwi insanun ebe mehnga nuba kamun kan rasul be kalun ebe fulunge wajib ada kurevi kaman hekide Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawan فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم مما بدك من نونه ما عندكوا دين النونه فأقيموا الصلاة نماذ قائم قراشه فس نماذ وآتوا الزكاة زكاة ديره كودا كودا إيش باقي إسلام دين غير كنت كان عمل قراشه واعتصموا بالله تباميهم قدين هي فهتاشه الله دينك كيف ಗೆಲ್ಲಿನು ದಾಣ ಮಗ ಕಿಯೈ ಹುವ ಮೌಲಾಕುಂ ತಿಯಬಾಮಿನ ತಿವಳನ್ ತಿಯಬಾಮಿಂಗೆ ರಹಮತ್ ತೆರಿನ ತಿಯಬಾಮಿಂಗೆ ಲೋಬಿ ವೆರಿಂ ಗೆಲ್ಲಿಗೆ ಒಳಿಗೆ ಹುವ ಮೌಲಾಕುಂ ತಿಯಬಾಮಿಂಗೆ ಲೋಬಿ ವೆರಿಕಿ ತಿಯಬಾಮಿಂಗೆ ಏಕ್ ವೆರಿಕಿ ತಿಯಬಾಮಿನ ಎಮ್ಮೆ ಹೋಯದೆ ಫರಾತಕಿ ಎಕಲಾಮಿ ನಿಅಮಲ್ ಮೌಲಾ ವ ನಿಅಮನ್ ನಸೀರ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಏ ಹೇವಗೆಂವ ರಹಮತ್ ತೆರಿಯೆ ಓಗಾತಿರ್ ರಹಮತ್ ತೆರಿಯೆ ಹೇವಗೆಂವ ಏಕ್ ವೆರಿಯೆ ونعم النصير ادي تيبا من جه هوريها كمغا ام فريهم مدد دوا كلان تيبا من هي تري ودي غنوا فرا اولغن من كلوب ويريكو اكويريكو وفاتريكو نصر دين فرات نو كلان في كلان دين غايفا كلان وافر غايفا كلان دين وفاتر بالجميع كان الله سبحانه وتعالى دنيا آخرة تدمغ دكوا نصر كامياب أبد استفان الله سبحانه وتعالى ألغنا شاتي إمها لبويتي أخنك إكلانج دين وفاتري إكلانج أنغوا فواغت الدين غاهفا عمل كرا بيكم غالبواش وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الله سبحانه وتعالى إله ديلة ديفمون شيخ දෙවවාශි අද අල්ගොනු මෙන්නම් හගීගතුගා මෙදුමිනේ මිකේනී කෝච්චෙක්කන් ලුයිෆසේ මිකේනී කෝච්චකක්කන් අදි කිහිනෙක් කන්තවුමක්කන් වර සාෆ්කො බයන්කො දෙවවාෆි කුර්ආන සුන්නතුගා අලීගා අදි මිඋම්මතුගේ සලෆු සාලිහුන්ගේ බස්ෆුතෝගේ අලීගා කොම්මකස් අල්ගොනු මෙන්න එංගෙන් දියෙච්චකි ಮದಿರಿಯಗೆ ಬೊಲಫಿ ತಾಲಾಗಿನ್ ನುವತ ಕುಕುಳೆಗೆ ಕರುವ ಬುರಾದಾಗಿನ್ ಮುಸ್ಲಿಂ ನಮೆಕ್ಕಿ ಕಮುಗಾವಿಯಸ್ ಅದಿ ಎವಳನಿಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕ ನುವತ ಮೆದುಮಿನಕ ನೂಂಕಂ ಮೆದುಮಿನ ಉಳುಮಕಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ එකන් කමයාගෙන් වඩාගෙන්නේවි එම්මෙහා කම එගෙන්නේවි ගොතන් අදා කරුන්කම් මේ උම්මතුගේ සලෆු සාලිහුන් හැමකෙනි සහාබින් එකන්යන්නු එම්මෙහා තක්වා වෙරි වරා වෙරි ඉලුම් වෙරින් mi umme sifa korawwa fawani mi maanaga algondu men adi haram vikamuga aviyas rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge namadu sifa korawwamun sahabin vidalwani ekale faanu ge namada ki meduminu ge namade ehnawa sahabin vidalwani rawin vidalwani ekale faanu sallallahu alaihi wasallam rukuwa wada gannawa fenama timannamen hippulan araye
ekaleefan handuma neti feernevi rukun tedu wadagen i'tidalan hunna wafiyati manna mennan hiweye ekaleefan hunnavi handuma neti fe sajide wadagen fikam awwanama timanna mennan hiwe e onnevi din tedu wadagannawan handuma neti fe sallallahu alaihi wasallam mi sifakuravam sahabin vidalwani mi medminuge namade muhammad sallallahu alaihi wasallam kurevvi maghrib namaduga rasulullah sallallahu alaihi wasallam suratul a'raf kiyawa vidalwe gaggandaka fotaka ituru adi eggandu onnawara maghrib namaduga algonme mitibeni falagi nasi mide suratavara diguwejjeya turturalala imamiyage goiddakkalumuge bodukamataka komme kas algonmenge halaki ei medu diriulumage algonmen ulle halaki vis ei ehna misifa kurawam sahabin vidalwani mi medu minuge namade ehmbekin hukum tariki salaga ibn al-qayyim al-jawzi rahimahullah vidalwani ege maane ki baqara sura vidalunge badaluga baqara sura fada digu surate vidalunge badaluga araf sura vidalwiye dikam ballawa mi ummatuge salafus salihun mi din medumin din kamuga sifa kurawwago algon mennan eba fene algon menge terega warak gina tafatu gogotam meduminan ulamundata tede mi islam dinu goy wajibekkan waraf fahakun haqiqatuga mi ummatuge dive rajyege ilumwerinta bayan ko dinumuge sawbun huri hurastaka idikola mihar warak gina anhenunta buruga alamun ebade ei islam dinuga onnakamaka watiyo ehnamas allah subhanahu wa taala amur kurawwa fawani ebaming awratan niwako furuma sawbaki ekamuge sawbun mujtamotan halaku ge hingadane kamattaka ilummerenge duuta kommersaraka minimum uma gulige mikan algon menne engen gos mikan amoj ehnamas ekkala medumin algon menge teriyang awmuge natija warannurakka algon menge terega haqiqatuga foruwen wago tanhena forwijjiya kuriga bunifadang buneyomundani eheri haddu fanalafe mingadun katafe ei boduwareke kuba meduminaki skafen alalu gayabbaru echellun nuwada tight fada harwale lagin burgaalalu sayakalmati ga dairu enage bada onnani hameya mi kombe etto rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurawwa hedun alagin niwanu etibe mihunge wahaka emihunan allah subhanahu wa taala narakan adab devwanakam bayan kuroma angawani swargege waswesnu fennane ehi mi ummatuga annane bayeke ehmvejiya algonmen niwawan jeheni meduminan eminaki algonmenge awrata eki eka foruvum e hama nukurun ei beenumaka wan jeheni ema meduminen nun evves halegga hashiganduge ebba dakka fane ebba niwa kurume emihun evannani rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurawwa imam muslim riwa kurawwa fa sahih hadith ke teriya wa huzamanan as mi ummutuga faaluwane baigge wahaka ebamihun hedun alagin uriyamun tibe wahaka ei daira ge teriya wadigen dane bay komekas kantatta wara bodu wejje algon menge ta'limi manhaj goskama wahaka dakkam bes jehje ehnamas algon menge wahaka dakkani mimeruma kunnu miedu bayku wahaka dakkani algon menge islam mugarrar school toga kiyawade mugarrar kamnuda kama ege sobun haddu fanelun algon menge teriyang annakama ehem vejji algon men miyun hadu 30 wanso isaru me kiyawade uni haddu fanala diunta ehem madi rangalaka kantake nukuravunu algon menge teriyang haddu fanala diumen akama wanama aiki adi mulin school ta kunnu haqiqatuga adina durun school ta kun ai deenuga namuga haddu fanala diumennu sobaki allah biruti umattaka narakaga wahakeya maruge wahaka dekkumaki kandelige manakame ekamattaka eta teacherunnaki islam din kiyawade namuga ebamihum mikankam wangana kokgen forwagin ederenna tarbiyatu de mundiya bay natija egotun miyoti ebefun washage magumatin etam metanun efennani egota tarbiyatu efawa mihum mi deenuga haddu fanala diubennu deenum beerovin gossati bihaluga tibay ebamihunge aniyaya ebamihunge dogu maabadu algun menge terega deenuga namuga haddu fanala ngunani daade madu bayaku evis ebamihun nan haggo bayan kon nudomuge sobun ebamihunge elibigen eche libigen fawani magumatin bazarun no takom wes ehen dimayakun mi dive rajyege ilumerin kibekum wes nu kommekas mikan huttam wecche ehme islami gawmegga ebamihunge deeni kantata kiyawade emme bodu muassasan miedo fashan ule em masakkataki
මෙදුමින් ලුයිෆසියදින් කියවැදෙන් කිනතෝ කන්ත කරොනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම යෂා එමන් නබියාගේ සුන්නත ෆුරස්සාර කරොනි ඒ සුන්නතුග අහුල්වරින්න මලාමෑක්කෝ හජූජහනි මී මිමියුන්ගේ හාලකි අදි අරබි ගෞමෙක්ගා කොම්මේ zamaanekga නූනි අරබි යුනිවර්සිටියේ කෑරීගා හුර ජිෆුඩි ගණ්ඩෙක්ගා කොම්මේ වෙස් ඉල්මෙන් උගෙනෙන් උළුමුගේ සෝමුන් ඒනා බොඩු ඉලුම්වරියකක් වෙකින් ගෙනස් ඒනා මිෆද බයි ගෞම්තෝගා දීන් කියවැදේ උස්තාදුන්න වෙකින් ෆිගූෆද එච්චේ කියවැදෙනි තේවි සහරු සව්වි සහරු ෆන්සේ සහරු හේද කොල්ලාගින් හතරු ෆස්සහරු මිහුන් හාසිල් කුරා ඩිගුරි කිරියා හෆලුන් ඉතරවාවර ලිම්මෆෝගා දෙන් තෙදුවේ තිමන්නේකී දීනි ඉලුම්වරියකේ බුනේ ඉස්ලාමී මුවස්සසාතෝගා කියවැදෙමු ෆිගූ බයන් කොද්දෙමු හුකුම් තබුන දෙමු දායරුගා හගීගතුගා හදීසෙන් ඔන්න ගොයිව්වසංගලන්නේගේ මිහාලුගා බයන් කොද්දෙමු දායරුගා හඳාන් කුරාති e malama kurani e sunnatan amal kura mihunna kannu e furassara kurani e sunnata tabawa mihunna kannu adi jamiyatu salafaka vesno adi dive rajyega tumbuli lagen nut rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunna dirum mase kura mihunna ka vesno e sunnatuge aslu hagigi veriya sahiba muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iman nabiyage matiri sahabin mi ummatuge salafus salihunna dannati mihatana wani e fada miun halakugen gossa abdullah ibn ubay ibn salul ekanyenno ekala huriha munafiqum veswani halakugen gossa halakum annanekan dannati ekura furassar toge natija eggotum diveh rayituna gowalan tebe fulunge islami muassasawani himaya kuran jihifakan ehmema islam din hagigatuga lifati bayaku ebami hunnan mi ummata kiyawade teacherun nasha adi gazin kiyawade numattaka iskurwene goten hoduma jamiyatu salaf ge namga emmeha divehinna gowalan adi hitime zaman take wanden arabi gawmegga arabin ule tanegga note islami university gulunas haggu din ulumen nufilane ei allah subhanahu wa taala for ko devwa mativer niumate rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fid din mihaka me duga allah subhanahu wa taala hegote minwar kurawwa finama e mihakan allah taala ge diinuga figu veri ko devwane maneki aslu onna gun ulum filla devwane min umaten nulibene ikhlas nuwa mihaka komekas algon menge terega tafatu bata medumin hoda mihunna medumin bayan kodde mihunna medumin ulwala mihunna haddu fanala diuma mihuriya kame ves eboy ehmema emme rege mifada mawduakum mifada wahakekum masal nunimene kam ves algon men inge ehmegen wara caring algon men midani masakkete kuram komekas duayaki allah subhanahu wa taala ge nabiyya dakkawa bayan kodde wafawa haggu tedu magu haggu din meduminuge din edinuge aslu gotuga amal kurang algon men libun edinan hidayah libun adi haddu fanala diya mihunna dinuga farwa kodokom makaru hedi mihunge tereng algon men nulevun subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk